Hala Vuna, hoku tapa sioʻata fetaulakiʻanga ʻia e folau vaka. Loka nunu mai e pou mata sia ʻAhina mo ʻene kato kakala. Hala Vuna, hoku tapa sioʻata fetaulakiʻanga ʻia e folau vaka. Loka nunu mai e pou mata sia ʻAhina mo ʻene kato kakala. Tekipuna, siʻete tavake ʻo mai. ʻOna kita, pea te fakanonoa. Fakaʻamu ʻa e tokelau ʻo Tonga ke pōkakala ʻi loto Nukuʻalofa. Tulituli mai muʻa ke tau ʻo ʻeva ʻi he hala vaha ʻa Kolo. Tuʻusiʻi ke ta fakafanongo, fuifui ʻoku papaʻi mo e ofo. ʻEvenui mo e hala Tupou Lahi, Fenukesiʻi, Fenukesiʻi, Vunga mo e Ahi. Foki he fasi mo e afi, heniheni pea, pea te matala masani. Tekipuna, siʻete tavake ʻo mai. ʻOna kita, pea te fakanonoa. Fakaʻamu ʻa e tokelau ʻo Tonga ke pōkakala ʻi loto Nukuʻalofa. ʻOku ou kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa ʻoatu pē mei heni. Talangata, ʻe teʻeki mau fai ki tuʻa mamaʻo ka ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama angamaheni fakauike ko ia, ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau. Pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu e polokalama ni, pea kapau ʻikai, pea mou toki fakaʻilonga mai pē ke fai ha ngāue ki ai. Ka ʻoku fakafiefia ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni, ki he uike ʻe taha ʻo ʻetau polokalama ko ia ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei e Palōfesa, Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani ki Kenipela, ʻAositelēlia. Mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea mālō e ngāue mei hena, fēfē hake Palōfesa? Mālō ʻaupito Tonga, ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kuo ke ʻosi fai. ʻOku ou fakatulou ʻa e malu e fonua, lotu pea mo e ako. Kae ʻatā ke hoko atu ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou lelei pē mo e fāmili ʻe Tonga, ʻoku tau fakafetaʻi he meʻa kotoa ʻetau aʻu mai ki he momeniti ko eni. Pea ko e Kōviti heni, ʻoku holoholo pē heni ʻa mautolu, holo pē ʻo ʻalu ʻaupito ki lalo, pea mau fakamālō pē ai, teʻeki ai ke u maʻu ki, u maʻu pē, u holo mo e seme, teʻeki ai ke u toe vakai ki Victoria mo e ʻū siteiti kehe, he ngaahi ʻaho mai ko eni kimui ni, ko e femoʻuekina pē. Ka ko e fatongia heni ʻa Loʻau, fai pē, lava pē ngaahi fatongia, lava ki Tonga pē ngaahi feituʻu kehekehe pē. Ka ko e ta aʻu mai ki he polokalama fakaʻosi ko eni, ke ʻamanaki ke fai ʻa ʻetau fili Fale Alea, pea hangē pē ko e meʻa naʻa ta fakahoko he uike kuo ʻosi, ko e ʻaho ni te ta tuku ia ki heʻetau teuteu fili, Pea ko e kaveinga pē ena naʻa ku tohi atu ʻe Tonga. Ko ia. ʻEtau kanititeiti fefihiaki ki he 2021. Ko e kau kanititeiti ʻoku nau fihi atu, pe ʻoku nau pueofi atu, ke ta vakai ki ai, kia kinautolu ʻo fai pē ha ʻalī fakafuofua. Mahalo ko e mahuʻinga ia ʻeta polokalama ko eni ʻe kiʻi hangē ko hoʻo fakalea ʻa e kiʻi mālōlō e konisitūtone he tafaʻaki. Ka ta ʻatu ha ta vavanga fakafuofua pē ki ha niʻihi ʻo e kau kanititeiti. ʻIkai ke ta lava ke ta ʻoatu ha tokotaha pē ki he ngaahi poloka, telia naʻa tō hala ia mei he fili ʻa e kakai, ka ko ʻeta kaveinga ki he ʻaho ni, ko kinautolu ʻoku te ta vakai ki ai ʻoku nau fefihiaki atu kimuʻa ki he tepi, pea malava pē ke tonu, malava pē ke hala pe ko hai ʻanautolu ʻe hū. Kae ka fakafoki atu Tonga, mālō. Moʻoni ʻaupito e Palōfesa, ko e taha foki ia e meʻa ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e ʻaho fakaʻosi eni e kemipeini ko e kau kanititeiti. ʻA ia ko e 12 ʻapō, 12 atu ʻapō kuo taʻofi leva e kemipeini kotoa pē. Pea ko e pē niʻihi ia kuo nau kamata toʻo leva ʻenau ngaahi pena he kamata toʻo ia he efiafi ʻaho ni ʻapō. ʻA ia ka ko ʻene tuʻu ko ē ko e ʻaho ni pē ʻoku ngofua ko ē ke fai ai ha toe talanoa mo ha vakai ki he kau kanititeiti, pea ʻoku pehē ʻa e fakakaukau, makatuʻunga ʻeta fakakaukau he ʻaho ni ke ta kiʻi mohe tolo atu e konisitūtone, ke ta toki hoko atu he uike kahaʻu, kae kiʻi ʻoatu mo e kau kanititeiti ke fai hano kiʻi fulihi takai holo mo kiʻi vakili ʻa e ngaahi feituʻu, ʻa e ngaahi vāhenga fili ke tau sio ko hai ʻa e niʻihi ko ia ʻoku hā mai he ngaahi ʻaho ni ʻoku nau takimuʻa ʻi he lova ko eni. Ka ko hono moʻoni hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, ko e aofangatuku ʻoku foaki ange ia he konisitūtone maʻa e kakai, ʻe toki fai aofangatuku ko ia ʻi he Tuʻapulelulu, pea tau toki mahinoʻi leva ai ko hai ʻoku ikuna, ko hai ʻoku ʻikai ke aʻu ʻa ʻene feinga ki he tepi. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni e Palōfesa, ka ʻoku ou tuku atu kiate koe ke ta vakai ki ai ki he kau kanititeiti ki Tongatapu, Tongatapu ʻuluaki te ta kamata mei ai. Mālō ʻaupito Tonga, pea ʻoku ou fiefia lahi. Ia pea ongosia e kau kanititeiti, ko honau fāmili, ko honau poupou, ongosia mo tautolu, tautolu, tau ongosia noaʻia atu pē, mei heʻetau fai fatongia, mei he mītia, ko e Loʻau, ko e fāmili tū, ʻoku nau ongosia, ko e PATOA, ʻoku nau ongosia. He ko e ofiofi mai ko eni kuo tau ongosia pē he tau tokanga mo tau kau atu ki he lelei ange, ki he lelei ange mo e maau ange, mo e fiefia ange ʻa e teuteu fili. Kimuʻa ke talatalanoa ka ʻoku ou ʻoatu e talamonū. Pea mo e fakaʻapaʻapa ki he kau kanititeiti kotoa pē, ki he paati PATOA mo e kau kanititeiti neongo ʻoku nau kei fetōkehekeheʻaki pē, ko e paati ʻa e kakai pe ʻoku kei lele koā pe ʻikai, ko e kau tauʻatāina, pea mo e kau poupou, mo e ngaahi fāmili, ʻa e ʻofa lahi pea mo e talamonū atu ki he teuteu lahi kuo mou fai, ko e ʻaho fakaʻosi eni, pea ko e ngaahi polokalama fakaʻosi pē eni Tonga hangē ko hoʻo lau. Pea ʻe fai atu ʻema talanoa, ko e mālie atu pē ʻa e anga ʻa e ngaahi ʻuhinga ʻoku ou pehē ai, ko e kau tama ia te nau fihi ki he tepi. ʻA ia te u ʻoatu leva ngaahi ʻuhinga ko ia pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he kau kanititeiti kotoa. Ka te u ʻoatu e ngaahi ʻuhinga pea ʻe tuku atu ʻi heʻeku talanoa. Te u lī atu ha kau tangata pe ko ha kau fefine. Ka ʻe aofangatuku pē ʻe koe mei Tonga, ʻoku ke ʻamanaki ke ke ʻalu ki he tohi, ki he puha mo hoʻo tohi ʻa e hingoa ʻo pāloti ai ki he tokotaha te ke fili. Kimuʻa ke u ʻoatu ha ngaahi ʻuhinga, Ko e ngaahi ʻuhinga ko eni ʻoku teʻeki ai ke u lave ki ai. ʻUhinga ia ʻaʻaku fakatāutaha ki ha taha te u fili ai, ki ha taha te u fili ai. Ē? Pea ʻoku ou fie vahevahe atu ia ki he ʻamanaki fili. Ka kimuʻa ke vahe atu ia, lahi e ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻi ai ke fili taha, ka te u ʻoatu pē ha ngaahi ʻuhinga ʻi heʻeku ʻi Tonga ke u fili ha taha. Pe ko ʻeku ʻi heni ke u fili ai ha taha. Ka ko e kimuʻa ke ʻoatu e ngaahi ʻuhinga ko ia pea ma hoko atu mo Tonga. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke kole atu. ʻOku kole atu, moutolu kotoa pē ʻi Tonga naʻa mou lēsisita. Ke tuku ʻa e Tuʻapulelulu, ha Taʻivā mo ha Vaʻita, ke ke ʻalu ʻo fili. ʻOua te ke toe ʻai ha excuse mo toe ʻai ha ʻuhinga. Kuo tau ako pea tau pāhia ʻi he lēsisita ʻa e toko 50,000, fili pē toko 30,000. Ko e fakaʻamu ko ē mo e kole ko ē ʻoku ou fai, he ko e totonu ia mo e monūʻia kuo ʻoatu he konisitūtone ki he sitiseni Tonga kotoa pē ʻoku ʻi Tonga. Ko hoʻo misinale ia ki he taʻu ʻe fā, ko hoʻo ʻalu ʻo fili ha tokotaha, pe ko ha toko ua, pe ko ha toko tolu ʻoku ke pehē ʻe hū ki Fale Alea ʻo fakafofongaʻi koe homou vahenga. ʻOua te ke passive citizenship, ka ke active citizenship. ʻOua te ke sitiseni mohe, taʻekau he lau pe taʻelau he kau, ʻi he monūʻia mo e faingamālie mo e tāpuaki ʻoku ʻomai he kupu 66 ʻo e konisitūtone pe ko e 67 ke ke ʻalu ʻo fili. ʻOua te ke active, ʻoua te ke passive, ka ke active citizenship. ʻOua te ke sitiseni mohe, ʻoku ʻikai ke ke ʻalu ʻo kau he fili. Ka ke sitiseni ʻāʻā mo longomoʻui, ke ke active citizen. Pea ko e foʻi meʻa fika ʻuluaki ia he temokalati ki he citizen. Tokotaha sitiseni, ko ʻene ʻalu ʻo fili. Mahuʻinga ange ia hoʻo haʻu ʻo talanoaʻi hoʻo freedom of speech mo hoʻo totonu ki he hā, mo hoʻo totonu ki he hā. ʻOku totonu ia ko ia te ke fāfā koe ai pe te ke lava ʻo maʻu pe ʻikai. Ko e totonu ko ē ke ke ʻalu ʻo fili, ko e totonu ia ʻoku moʻoni taha he konisitūtone. Pea ko e ʻuluaki kole ia ʻoku ou fai ki he kotoa ʻi Tonga, moutolu mou meʻa mai mei Tonga, kapau naʻa nau ʻi hena, naʻa nau fai pē lea tatau mo ʻeku kole kiate kimoutolu, ke mou ō ʻo fili. Moutolu naʻe ʻosi lēsisita fili. Mahalo kuo ʻosi tāpuni, mahalo kuo ʻosi tāpuni e lēsisita ia, ka ko kimoutolu kuo mou ʻosi lēsisita. ʻOfa mai, ke ʻosi ange pea fai hono tala mai e statistics ʻe he kau ngāue ke fili, kuo kiʻi ʻaluʻalu hake. Tau pehē naʻe lēsisita 50,000, fili e 50,000, pe ko e fili e 40,000 tupu, saisai ange ia. Pea ʻosi ko ia pea ke toki kiʻi ʻaho pē taha, ke ke hanga ʻo lamasi ai ha taimi, tatau pe ʻoku ke ngāue pe ʻikai, pe ʻoku ke ʻuta pe ʻoku ke tahi. Hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e foʻi ʻaho Tuʻapulelulu. Ko e talanoa temokalati mo e talanoa tauʻatāina, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha ko hoʻo ʻalu ʻo fili. Ko e meʻa fika ʻuluaki ia he meʻa ko e konisitūtone mo e temokalati. Ka te u tuku atu Tonga kau toki foki atu ʻa ʻeku ʻuhinga ko ē ki haʻaku fili ʻi ha taha, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻoatu ko ē fakaʻosi kia kimoutolu, ʻa kimoutolu ʻi Tonga, ke fai ʻaki hoʻomou fili. Ko e fili ko eni he Tuʻapulelulu, ʻoku ʻikai ko e fili ia ʻa e tama tuʻi, tapu mo ia mo e Fale Alo. ʻOku ʻikai ko e fili ia ʻa e houʻeiki, ko e fili ia ʻa e paati, PATOA, pe ko e paati kakai. ʻOku ʻikai ko ha fili ia ʻe ha toe taha. Ko e fili ia ʻaʻau ʻoku ke ʻi Tonga. Ko hoʻo fili ʻa koe. Te u fakafoki atu Tonga, mālō. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko. Ka kimuʻa ko ē ke ta foki ki he ngaahi vāhenga mo e fili. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou manatuʻi hake ʻi he teuteu ko eni ke ta talanoa ki he meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi fekauʻaki Palōfesa pea mo e paati. ʻI he ʻosi ko ē liliu ko ē 2010, Naʻa ku fakatokangaʻi hifo ʻe au ia naʻe ʻi ai e paati ʻe fā naʻa nau kanititeiti ki Fale Alea he 2010. He ko e fili tokolahi eni e kau kanititeiti ʻi he meimei ngaahi vāhenga. Naʻe paati ʻe fā ai naʻa nau hū ki ai. ʻI he taimi tatau foki, ʻoku ou mention atu e paati, kuo ʻosi mahino pē foki ia, ʻoku ʻikai ke ʻasi heʻetau konisitūtone e paati. Ka naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau kanititeiti mei he ngaahi paati. Ko e paati lahi pē foki e paati ko e PATOA, ʻa ia ʻoku ui ko e Democratic Party of the Friendly Islands. ʻA ia ko e paati ko e PATOA naʻe ʻosi mahino pē ia, naʻe nau, ʻi he 2010, naʻe nau kanititeiti ʻe 13, naʻe hala ki ai haʻanau kanititeiti ʻi Tongatapu 5, hala Vavaʻu 14, Vavaʻu 15, Vavaʻu 16. ʻA ia ko Vavaʻu kotoa ia naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kanititeiti ia mei ai ʻa e PATOA ʻi he 2010. Ka ko ʻenau kanititeiti pē toko 13 naʻa nau kemipeini ko ē 2010. Naʻe ʻi ai mo e paati ia ʻe Palōfesa naʻe ui ko e Sustainable Nation Building Party. ʻA ia ko e paati ko ē naʻa nau kemipeini mo nautolu 2010 ko Sione Loea ko ē ko Sione Fonua, naʻe taki mai he paati ko ia. Tama taha ko Soape Tuʻiona. Naʻe ʻi ai leva mo e paati ʻe taha naʻe ui ko e Tongan Democratic Labour Party. ʻA ia naʻe taki mai ai ʻe Mele ʻAmanaki, ʻa e paati ko ia ʻi he 2010 ai pē. Pea paati leva hono fā ko e People's Democratic Party. Naʻe taki mai ai ʻe Clive Edwards mo Tesina Fuku. ʻA ia ko e ngaahi paati ʻe fā naʻa nau kemipeini ʻi he 2010, ke nau hū ki Fale Alea. Aʻu mai ko ē ki he fili ko ē 2014, puli kātoa e ngaahi paati ko eni, toe pē PATOA. Ko e PATOA pē mo independent. Pea aʻu mai ko ē ki he 2017, ʻikai pē ke ʻasi mai ha paati ʻo kemipeini mai ʻenau kau fakafofonga he 2017, PATOA pē mo independent ʻi he 2017. Taimi ko ē naʻe pekia ai ko ē ʻa e Palēmia mālōlō, ʻa Kilisi, naʻe ʻasi hake leva mo e paati ʻe taha ko e Paati ʻa e Kakai. ʻAsi pē ia, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai mei he kemipeini, ka ʻasi pē ʻi Fale Alea. Hū hake pē ʻi Fale Alea, Paati ʻa e Kakai, ʻo tau fononga mai ʻo aʻu ki he 2021. Ko e konga eni ʻoku ou fakatokangaʻi ko ē he taimi ni, teuteu ko eni ke fai e fili he 2021. Toe puli ia mo e paati ia ko ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe kemipeini mai ʻi he Paati ʻa e Kakai. Toe foki pē ia, ko e PATOA pē eni ia ʻoku nau vaeua, PATOA ʻa e Koatimi, mo e paati PATOA ʻa e Poate ʻa e Kakai. Pea mo e kau independent kotoa leva e toenga, ʻoku ʻikai leva ke toe ʻasi mai, puli ia e Paati ʻa e Kakai. Ka ko ʻeku mention pē he ʻoku manatuʻi ʻe Palōfesa, kimuʻa ke ta ʻalu ki he ngaahi vāhenga. ʻOku mahuʻinga ʻa Tonga ʻo fakamanatu mai ia. He ko e, ʻi ai e paati ʻe taha naʻe toe tolonga mai ia ki he 14. Ko ia. Ko ia. Ko e paati ia ʻa e Tuʻuloa. ʻIo, ko e paati ia ʻa e Tuʻuloa. ʻA ia ko e homo mai ia mei he Sustainable Development ko ē naʻa ke talanoa ki ai. He ko Sione Fonua pē mo meʻa. Ko ia. Ko e paati ko ia naʻa nau ō mai ʻo ʻoatu au ʻi he 14, ko ʻenau fakaʻamu ke ō ʻalu ange ʻo faleʻi kia nautolu. Ē? Ko ia, ko ia. ʻA e paati ko e Tuʻuloa, pea naʻa nau kemipeini ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ola. Pea naʻe ʻikai ke u tali ʻe au ke u fai faleʻi kia nautolu ʻeku fepaki ia mo e tuʻutuʻuni ʻa e Poate ʻa e Loʻau, kiate au ko e pule ako, ke u ʻalu ʻo fai faleʻi ki ha paati. Lava pē ke u talanoa kia nautolu, pea naʻa ku talanoa pē kia nautolu. Ko e paati ʻe taha naʻe, toe ʻi ai e paati naʻe ʻasi hake ia he kemipeini 2014. ʻO 14. Ko e ʻasi hake e paati ko eni, naʻe hū hake ai ʻa Sangster mo meʻa. Naʻe nau ʻasi hake, naʻa nau fokotuʻu ʻi Tonga he Kui Tonga pea naʻe ʻikai ke, he ko e meʻa, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano fuʻu ola, naʻe kau ai ʻa Toketā ʻAisake Eke, ko Saia Moehau, ko Saia Moehau, ko Sangster Saulala, naʻe, ko e paati ki he masiva, ko e paati ʻe taha, naʻe ui ko e paati, ko e fuofua ʻasi e paati ki he masiva. Pea naʻe nau fokotuʻu mai, naʻe ʻikai ke fuʻu, ʻikai ke ʻilo pe naʻe lōloa ko e paati ko ia ka naʻe tuʻu mai. Pea toe ʻi ai leva mo e paati naʻe fokotuʻu ʻe Kenolo Siamelie Lātū, ʻe Siamelie naʻe ui ia ko e tufunga ʻa e paati ʻo e tufunga fonua. Naʻe tatau e paati ko ia mo e tuʻuloa, naʻe fakaʻamu muʻa ʻa Siamelie ke u fai faleʻi ange ki he paati ko ia. Ka ko e meʻa tatau pē naʻe ʻikai ke u tali ke u fai faleʻi ki he paati ko ia ʻa e tuʻuloa. Naʻe ʻosi fakaava kamata mo e paati ko ia naʻe ko i Tonga pē he taimi ko ia naʻe fai hono kamata e paati Tānoa. Ē? ʻA ia ko e paati ko ia pea ko e mate hifo ia, mate hifo e paati ʻa e masiva e kau tama ko ē, pea mate atu mo e ʻū paati ko ē. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻe Tonga, naʻa mau kalanga ai mei he 93, he ō ange ʻa ʻAkilisi mo e kau Temokalati ʻo e ʻaho ko ia ki ʻAtenisi, ko e fokotuʻu mai heʻetau konifelenisi ʻatautolu ʻi ʻAtenisi. Kia kimautolu ke fokotuʻu e meʻa ko e fakapaati pea naʻe hanga ʻe Futa, mo kimautolu kotoa pē ʻo fakafepakiʻi fefeka, pea naʻe aʻu au mau tālanga ʻi he mītia ʻi he taʻu hoko, ʻa Futa mo au, naʻa ku ʻosi lave ki ai mo Samuela ʻAkilisi Pōhiva, Toketā Viliami Fukofuka, pea mo Uili, mo ʻUhila Liavaʻa, ē? ʻA ia ʻoku ou fakaʻapaʻapa kia ʻUhila Liavaʻa mo Futa, na pekia ka ko e mau kole ko ē kia mautolu ʻe movetevete fonua he paati. Pea, ko e movetevete pē tautolu he paati, au haʻu eni, mālie eni, ko mālie ia he ngāue, he ngaʻunu ʻa e ʻEiki Palēmia. Mālie ia fakapolitikale pē au ia, pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi, pe ʻoku sai, pe ʻoku kovi, ko e ʻīsiu kehe ia, pe ʻoku moʻoni, pe ʻoku loi. Ko ʻeku mālie ia, ʻi he maʻu he ʻEiki Palēmia mo e kau paati ʻa e kakai naʻe toki fokotuʻu pē ʻi loto ʻa e foʻi ʻuhinga ke nau ʻalu tauʻatāina kae tukuange ʻa e paati ʻa e kakai. Ē? He naʻa nau mei fihia ai. Naʻa mei fihia ai ko e ʻuluaki, he ko e tangata naʻa ne ʻenisiniaʻi ʻa ʻEtuate Lavulavu, ʻoku ʻi pōpula ia. Kapau mahalo naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa ʻEtuate Lavulavu kia pōpula, ʻa kei lele pē paati ʻa e kakai. Ka ko e meʻa ʻoku foʻi ngaʻunu ʻa tika ia fakapolitikale kiate au, ke nau hanga ʻo leʻei ʻa e longoaʻa ko ē ʻia ʻEtuate Lavulavu, pea mo e ʻū meʻa paati ʻa e kakai ki he tafaʻaki, ka nau hū mai, hopo mai nautolu ia ki he foʻi faʻunga totonu pē he ko e faʻunga totonu ʻo ʻetau fili fale, ʻo ʻetau Fale Alea, mo e fili Fale Alea, ʻoku ʻikai ko e ʻalu fakapaati, ka ko e ʻalu tauʻatāina. Pea sio ʻe Tonga ki heni. ʻA ia, kātaki. Pea ʻoku kau lelei ia ki he kemipeini ʻa e kau paati kakai ʻi he anga ʻeku sio, ʻeku vakai pē ʻaʻaku. Pea naʻa ke talanoa, naʻa ta talanoa ʻanenai, ʻoku ke mālie ia mo koe he foʻi ngaʻunu. Neongo ʻoku ʻi ai hono fakaangaʻi ia mei he PATOA. ʻOku pehē ʻoku hā mo e hā mo e hā. Ka ko ʻeku anga ko ē ʻeku sio ko ē ʻi he ʻilo fakapolitikale, ko e foʻi ngaʻunu mālie ʻa e kau tama ke nau tekeʻi e paati ʻa e kakai ʻa e hingoa, mo e foʻi social movement ki tuʻa. Ka nau haʻu pē ʻo ʻalu tauʻatāina pea sio mai leva e kakai he teuteu fili, ʻoku ʻikai ke toe tautungaki ʻenau sio paati ʻa e kakai he ʻoku lahi e ʻū meʻa naʻe ʻosi hoko ai, ʻo aʻu ki he ʻalu ʻa Lavulavu ngāue pōpula. Ka nau sio mai pē, ʻo nofo pē ʻi he fakatāutaha. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻi ai ʻetau sisitemi ke fili Fale Alea fakatāutaha e foʻi sea ʻe 26. Ke tau nofo pē ai, ʻo toe pipiki mai ai, ʻa e hā, mo e hā, mo e hā. Ē? Pea ʻoku taha pē ki he sea ʻe taha. Pea haʻu e toko hiva kau ʻEiki Nōpele, taha pē ki he sea ʻe taha. Ka ke sio ki he meʻa ko eni. Naʻa mau kole atu he 93 pea ʻoku ma kei tuʻu pē mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau ʻo fakaangaʻi ʻa e paati. Pea tau sio ki he halanga fononga ʻa e ʻalu paati Tonga, ʻa e halanga fononga ʻo e paati. Movetevete pē mo e kē. Movetevete pē mo e kē. Kapau naʻe toʻo e paati ʻaupito ʻE siʻisiʻi ange ʻetau movetevete mo ʻetau kē, ʻe kei fai pē tālanga ia mo e fetōkaki, ka ʻe manifi ange. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē naʻa mau kalanga atu ai talu mei he 93, pea ʻoku ou kei kalanga atu pē mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Ki he foʻi meʻa ko e fakaʻatā. He ko e sio ki heni Tonga kau fakaʻosi kae fakafoki. Ko ia. Mate kotoa e ʻū paati, ʻikai ke nau lavaʻi e meʻa ko e fakapaati, he naʻa nau ongosia he kē. Tuku e ngāue fakapolitikale mo e tautāhi, mo e tautāhaʻisa. Ko ia. Ka nau ʻosi honau ivi mo ʻenau paʻanga he kē. Pea ʻikai ke nau kē pē ʻi tuʻa ka nau toe ō kē fakapaati Fale Alea, mole ai ʻetau taimi, ʻetau Fale Alea mo ʻene paʻanga. Ko e ʻū meʻa naʻa mau talaange. Naʻa mau talaange foʻi ʻuhinga lahi ʻe taha ʻe movetevete fonua. He ngāue fakapaati, he ʻoku fepaki ia mo e faʻunga fakasōsiale mo e ʻatamai ʻo e Tonga. He kuo ʻosi ngaohi e ʻatamai ʻo e Tonga ki he foʻi nofo fakahaʻa mo e fakakāinga. Hū mai siasi feʻunga ia. Feʻunga pē ia ke fakakulupu ki ai e moʻui ʻa Tonga mo e hā e fanga kiʻi kulupu iiki. Ē? Ko ia. Tau sio leva ki he kakai fakaʻosi. Mate kātoa ʻo paati ʻo aʻu ki he paati ʻa e kakai. Ko e mate he hā? Mate pē he hā he kē mo e ʻikai ke nau lava cope mo e kē. Pea fēfē PATOA? Fēfē PATOA? Movete PATOA. He kē pē he paati. Kapau naʻa nau haʻu fakatāutaha ʻe Tonga ʻa e kau kanititeiti ko ia, kae tuku e paati PATOA, he ʻikai ke nau kē, te nau feʻauhi pē ʻanautolu. Ē? ʻE siʻisiʻi. ʻE kei fai pē mahalo ʻa e tālanga ia mo e meʻa kae ʻikai ke aʻu. He ko e ʻuhinga kē ko eni ko e takitaha mamahi ʻa e platform mo e faʻunga ʻo e paati. Pehē he kau tama ko ē, ko e paati ē, ko e faʻunga ē ʻo e paati ʻoku tonu, mo e vīsone. Pehē he tama ko ē, ko e faʻunga ē ʻo e paati, pea ko eni, tō pē paati ʻe taha, pea nau toe mavae tolu, nau toe mavae fā, mavae nima. Ē? Ko ia. Pea kapau naʻa tau poto, te tau tukuange paati, ka tau ngāue pē he foʻi faʻunga, he kuo ʻosi akoʻi mai. Ko e lea ko ē ange ko e lea ʻa John Locke, filōsefa, mo e kau filōsefa, mo e kau poto ʻiloa. Kapau he ʻikai ke tau ako mei he hisitōlia, ka ʻoku tau vale pē tautolu ia, he ʻoku tau toutou fai pē foʻi vale ta. Ko e ʻuhinga ia history repeats itself. Tau toutou fai e foʻi vale he hisitōlia, naʻe ʻosi hoko ai e maumau, pea te tau toe fai pē. Ko e ʻuhinga ko e hā? ʻUhinga ko e ʻikai ke tau ako mei he vetevete mo e kē ʻa e paati. ʻI Tonga ia. Moʻui e paati ia ha konga kelekele kehe. Ko Tonga ia ʻoku tala mai he hala fononga paati he taʻu ʻe 40, ʻoku kē pea movetevete pea mate meʻa ko e paati. Pea ko e paati ko eni ʻoku kei moʻui e PATOA, ʻoku nau toe motumotu pē nau kē pē ai nautolu ʻo aʻu eni ke fili. Ē? Ka te u fakafoki atu Tonga. Moʻoni ʻaupito, Palōfesa, pea ko e ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ke tau ako mei ai ʻa e kakai, tautautefito kinautolu ko ē ʻoku nau involve he ngaahi paati, ko e ngaahi hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, ke tau ako mei he hisitōlia, ko e ngaahi ka tau maʻu ha ola ʻoku toe kehe ange ka ʻikai ke tau fai pē foʻi fehālaaki tatau he taimi kotoa pē. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito e talanoa ko eni ki he tafaʻaki ko ē paati. ʻA ia ko ʻene tuʻu leva ko ē he taimi ni, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ʻoku toe ʻi ai ha paati he fili ko eni he taʻu ni ʻe toe hū ki Fale Alea, ko e teʻeki pē ke u toe fanongo au Palōfesa ʻi ha toe taha ʻoku toe talanoa mai ʻi ha paati. Tuku kehe ange ʻa e PATOA. ʻA ia ʻoku ʻikai ke u toe fanongo au ha kanititeiti ʻoku ne, ko e toenga kau kanititeiti ʻoku nau foki kotoa pē ʻo independent, he, ʻo tauʻatāina. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia pē. ʻIo, he ko eni Tonga. ʻIo. Ko e fakalea ʻoku kehekehe mo e fakalea Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. He ʻoku pehē Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, ke ʻoua fakakulupu ʻi Fale Alea. Ē? Ko ia, ko ia. Pea ko ʻene ʻuhinga ko ē ke ʻoua fakakulupu, ʻuhinga ia ke ʻoua fakapaati. Ē? Ko au, ʻoku ou pehē, ʻoua fakapaati, kae fakakulupu. Pea ko ʻeku ʻuhinga ki ai ʻi Fale Alea ʻe Tonga, ko ʻeku ʻuhinga ki ai, ʻoua ʻe faʻu paati mei tuʻa, ʻoua ʻe faʻu ʻi loto, hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki Palēmia ʻo e ʻaho ni. Kae pehē ni, toki fakakulupu pē ʻi loto, ko ʻeku kehekehe ia mo Huʻakau. Ē? Ko Huʻakau pehē, ʻai pē Huʻakau ia fakakulupu mo e fakapaati ko e foʻi ua ʻo e taha pē, meʻa pē taha. Ko au ʻoku ou fakafaikehekehe ia e fakapaati mo e fakakulupu. Ko e fakapaati kiate au ʻa ia ʻoku ou fai he PATOA, ko e faʻu e foʻi paati. Ko e fakakulupu ia he Fale Alea kiate au, ko ʻenau toki hū mai e foʻi 20 ki loto, ko e fakakulupu ia kiate au. Pea nau fakakulupu pē, ʻo fēfē. Fakakulupu pē ʻi heʻenau filifili pe ko hai te nau timi ke nau fili e palēmia. ʻI he foʻi ouau ʻo e fili palēmia. Pea nau fakakulupu ko hai ʻe fili e palēmia ke nau ō ange ʻo kapineti. Pea ʻosi ai. Pea nau ngāue pē ko e Fale Alea pē taha, pea ngāue pē ko e kapineti ʻe taha. Tatau pē ko e fakafofonga ʻa e houʻeiki, pe ko e fakafofonga ʻa e kakai. Pea ʻosi pē ai. Pea te fakakulupu pē. Fakakulupu pē ko e kapineti, fakakulupu ko e Fale Alea. Pea fakakulupu kapau ko ha faʻahi ʻoku nau tuʻu atu hangē ha fanga. Pea ō ki tuʻa pea, ō fakatāutaha pē, ō pē ko e minisitā, ō pē ko e fakafofonga. Pea hā ke fili hoko, pea fili fakatāutaha pē, pea ō mai, ō fakakulupu. Pea ʻosi pea ʻa ia ko e foʻi nānunga, pe ko e foʻi ʻulungaanga ia ko ē ʻoku tuku mai he foʻi faʻunga ko eni. Pea ʻoku ʻikai ko ha faʻunga ia naʻe ʻai he 2010, fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ko e faʻunga Sea ia ʻe taha ki he taha ʻe toko 20 naʻe ʻai he 2010, ke toʻo e foʻi maʻuhala ko ia. Ko e faʻunga ia ʻa Tāufaʻāhau naʻe ʻai e ʻuluaki Sea ʻe hiva, Sea ʻe hiva ē, fitu ē, Sea ʻe hiva ē, nima ē. Ko e foʻi faʻunga pē naʻe ʻai ʻe Tāufaʻāhau. ʻE Tonga, ka te u fakafoki atu ʻa maau. Ko ia, ʻe Palōfesa, naʻe ʻi ai ʻeku talanoa mo e taha naʻe talanoa ʻi he teuteu ko eni hū. Pea u talaange ʻi he polokalama ko ia naʻa ku talaange, ko e tuʻu foki ʻetau konisitūtone ʻoku totonu ke tau hū independent ki loto. Pea ʻoua te tau hū, ka tau hū independent he ko e tuʻu ia konisitūtone, kapau ʻoku tau taliui ki he lao. ʻE talamai ʻe he taha ko eni, ʻoku sai e hū independent. Ko e ʻuhinga kapau te te ʻalu pē ki loto ʻo tuʻu independent ai. Ko e ʻuhinga ʻalu atu independent, tuʻu independent. Ka kapau ʻoku ke ʻalu atu independent, pea ke ʻalu koe ʻo paati pe kulupu, ʻalu koe ʻo paati loto hangē ko eni ko e meʻa ko ē ʻalu atu kita ia, pea te hū kita, afe kita paati, ʻoku talamai ʻe he taha ia ko ē ʻoku te kākaaʻi kita ia ē, ʻoku te kākaaʻi kita ia kau fili. Ka ko e mālie ia taimi ʻoku tau talanoa ai he politikale foki, Palōfesa, ʻi he taimi ʻoku fakatakitaha ʻuhinga ai e fakaʻuhinga mei he ngaahi tuliki kehekehe. Ka ʻoku ou mahinoʻi ʻaupito e meʻa ko ē ʻoku ke talamai e fakakulupu. ʻOku ou tui mahalo ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku lelei mo tonu ki he anga ʻetau nofo fakatonga. Ia, he ko e sio ki he Tonga, hangē ko e talanoa ʻa e tamaioʻeiki ko ena. Ē? Ko ia. ʻOku ʻuhinga ia kapau ʻoku party system ʻa e Fale Alea ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻalu atu leva ʻa e kau paati ʻo paati ʻi loto. Pea ʻalu atu leva ʻa e kau independent ʻo independent ʻi loto. Ko ia. Pea ko e party system, ʻe malava leva ke ʻalu ʻa e independent ia, ko e foʻi meʻa ko ia ke tau mahinoʻi Tonga, ko e foʻi meʻa ia ʻoku kovi. That's part of a democratic party system ʻoku pehē, ʻoku malava ke tuʻu e independent ʻo ʻalu ʻo poupou ki he right or left, pea haʻu pē ia nofo ʻi heʻene independence. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e anga ia meʻa ko ē ko e party system. He ʻikai ke ʻalu ia ʻo hū ia ʻo ʻalu ia ʻo Labour pe ʻe Liberal, ʻa e taha ko ē meʻa ʻalu independent. Ka ʻe lava ʻo poupou ki hema pe ko mataʻu. Ē? Ko ia. Pea ʻe foki mai leva pē ki heʻene sea. Ko ʻene sea ʻana ia, ʻoku ʻikai ke toe liliu ia e Fale Alea ʻe independent pē ia. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ia ko ē, ʻoku toe ʻoatu ai e fakaanga ke tuku e ʻaipāti, he ʻoku taʻemahino, naʻe ʻikai ke mahino kia nautolu. Ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa, ka ʻoku ou ʻosi lea atu pē, ko e ʻuhinga he kapau te ta toe foki ʻo veveki mai foʻi meʻa ko ē naʻa ku lele kakato ai he taʻu kuo ʻosi ki Tonga. ʻI he taʻemahino mo e ʻikai ke mahino ʻi loto Fale Alea e party system, left and right, middle, far left, closer, middle, mo e hā fua, naʻa ku lele ai ʻi Tonga. Ē? ʻIkai ke mahino ia ki he kau Fale Alea, he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ia e foʻi taʻu mai ko eni. ʻEnau feʻaluʻaki ʻo ko ia ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke, teʻeki ai ke ʻai ʻa e foʻi ako ia pea mo e foʻi polokalama mo ha polisī, mo ha konisitūtone mo e lao ki he party system, he ʻoku tupu mai pē ia ʻi loto ʻo fiemaʻu ia ke ʻai. ʻOku tupu fakanatula. Ka ko e ʻuhinga ko ē ko e lau ko ē e tama ko ena. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku mau pehē atu ai ke tuku, he ko e ʻuhinga ʻoku nau ō ʻai noa ia holo ʻi loto ia. He ko e ʻuhinga foki ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha party system ia. Ē? ʻA ia ko e natula ko ē ʻa e system ʻa tautolu ʻa e fakatāutaha ko ena. ʻOku tauʻatāina pē, ʻa e taha kotoa pē, every person by law and constitution is an independent candidate. Ē? Ko ia. Ko e tokotaha tauʻatāina. Ko e lau ko ē ʻa e lao mo e konisitūtone ke tau toe ʻai e foʻi lea ko ē ke mahino. Ko e taha kotoa pē he sea ʻe 26, mo e sea ʻa e fakataha mo e sea ʻa e kau nōpele. Ko e taha tauʻatāina. Ko ia. Pea ko e sisitemi ko ē ʻa tautolu tauʻatāina pehē, ʻoku ʻatā ʻa e taha kotoa pē ke ʻaki hema pe ko mataʻu ka ʻoku ʻikai makatuʻunga ʻene feʻaluʻaki ʻi he ʻaipāti. Ē? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paati, sai toʻo ange fakakaukau e paati. Ko fē hema, ko fē mataʻu ʻi he Fale Alea without a party. Sai, ko mataʻu, ko e houʻeiki nōpele. Ko e hema, ko e kau teke fakatemokalati ia. Fakakulupu pē ia ʻi loto ai kuo ʻosi ia, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke fakapaati. ʻOsi vaheʻi pē ʻa mataʻu ia ki mataʻu, vaheʻi ʻa hema ki hema. He aha? Toko hiva kau nōpele ʻoku nau mataʻu. Toenga kau fakafofonga ʻoku tui fakatemokalati ʻoku nau ʻi hema. ʻOsi. Pea ko e kau toenga kau independent, ko e kau tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke nau fuʻu piki ki mataʻu pe ko hema, nofo leva nautolu ʻi loto. Ē? Ko ia. Ko e kau independent ia te nau nofo ʻi loto. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ia heke. ʻIkai, ko e politiki ia meʻa ko e Fale Alea. ʻA ia ko e kau tama ko ē nofo ʻi loto, ʻoku nau tauʻatāina ke nau ngaʻunu ki hema, ki he kau pehē ko e kau patoa, tau ʻai pē hingoa ko ē. Toʻo hingoa patoa, kau tama pē teke fakate. Ko ia. Ko ʻenau ngaʻunu ki mataʻu. Ka ʻikai ke tau lau heke. ʻOku ʻikai ko e heke ia, ko ʻetau talanoa heke, ko e talanoa ʻe taʻemahino ki he meʻa ko e Fale Alea politiki. Foʻi ki he kau tauʻatāina ʻi loto, ke nau poupou ki hema, pe ko ʻenau poupou ki mataʻu. Kae ʻoua honau sea tauʻatāina. Ē? Ko ia. Ka ko e tuʻu ko ē e Fale Alea ʻa Tonga, ʻoku ʻikai ko loto pē tauʻatāina he Fale Alea ʻa Tonga by constitution and by laws. ʻOku tauʻatāina ʻa hema, tauʻatāina mataʻu, kau tauʻatāina kātoa, kau tauʻatāina mo loto. ʻA ia ko e fakalealea ʻe taha ʻoku pehē. Kapau ʻoku tauʻatāina hema, tauʻatāina mataʻu, tauʻatāina loto, tā ʻoku nau ngofua pē Tonga ke nau ngaʻunu holo. He ko e natula ia e Fale Alea ʻa Tonga. Ē? Ko ia. Neongo ko e foʻi vaheua ko ē ʻa Tāufaʻāhau naʻe fēfē. Vaheua ʻa Tāufaʻāhau ko ē ʻoku fēfē. Kau fakafofonga kakai, kau fakafofonga kau nōpele. ʻO fakatahaʻi pē. Ko e ua ia ko ia ʻoku toe taha pē ia. ʻOku fihi ʻaupito e taimi ʻoku tau talanoa pehē ai ki he foʻi faʻunga naʻe faʻu ʻe Tāufaʻāhau. Ka ʻo kapau he ʻikai ke tau mahinoʻi ia. Ko ʻetau fakahū mai ʻa e paati, ʻetau taʻemahinoʻi ē, ʻomai ʻa e paati, ʻo toe taʻemahino ia mai ia, ʻo na taʻemahino lōua ʻa eni tau kei he ʻaho. Ē, ka te u fakafoki atu Tonga. Moʻoni lahi ʻaupito ē, Palōfesa. Ko e ta kiʻi afe muʻa ki he ngaahi vāhenga. Ko e ʻuhinga ko e ta taimi ka ta kiʻi afe muʻa ki he, ko e ʻuhinga ki he vāhenga ko ta kamata mai pē mei Tongatapu ʻuluaki. ʻIo. Ko Tongatapu ʻuluaki foki, ē, Palōfesa, ʻoku ʻi ai e kau kanititeiti ai ʻe toko toko nima. ʻA ia ko ʻEliesa Fifita, Tēvita Puloka, ʻIkani Taliai, Sione Tupouniua, pea mo Siaosi Pōhiva. Oh, okay. Okay. ʻIo, okay, mālō. Sai, te u ʻoatu e foʻi, te u lī atu e foʻi toko tolu fakafuofua pē, ka te u toki ʻoatu e ʻuhinga ʻana ia. ʻEku foʻi ʻuhinga ʻe fā pe nima, ko e ʻuhinga ka ta ʻalu ai leva ke ta kamata Tonga. ʻA e ʻuhinga ko ē ʻoku ou lī atu ai e toko tolu ko ia ʻe Tonga. Ē? He te u ʻoatu e foʻi ʻuhinga ʻe fā pe nima, ʻa e ʻuhinga ko eni te u lī atu ai e foʻi toko tolu mei he foʻi vāhenga pe ko e foʻi poloka kotoa pē. Sai, ko Tongatapu ʻuluaki, ʻoku ou lī atu ai ʻa e foʻi toko tolu. Siaosi Pōhiva, Tēvita Puloka, pea ʻIkani Taliai. Ka ko e ongo tuʻukimuʻa mei he foʻi toko tolu ko ia, ko Siaosi Pōhiva, Tēvita Puloka, pea hoko atu ai ʻa ʻIkani Taliai. Pea ʻoku toki tataʻo atu ai ʻa Sione Tupouniua mo ʻEliesa Fifita. ʻOku ou fakaʻapaʻapa kae ʻoatu ʻeku lī ko eni pea te u toki ʻoatu e ʻuhinga ʻoku ou hanga lī atu ai e kau tama fika tolu, pea ʻi ai foʻi ua, pea toe foʻi taha heke mai ia fika ua ki he foʻi ua ko ia mei he toko tolu. Tongatapu ʻuluaki ia, ē? Ko ia. ʻA ia ko Tongatapu ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻUhila Moelangi Fasi, Soane Fifita, pea mo Semi Sika. ʻA ia ko e toko ua mei ai ʻoku ʻikai ke toe kau hona hingoa, ʻInoke Mafileʻo ʻoku pekia, pea mo Sione Fonua ʻoku withdraw. ʻA ia ko e toko tolu pē, ʻUhila Moelangi Fasi, Soane Pātita Fifita, Semi Sika. Ko e toko tolu ko ē ʻa Tongatapu ua, ko e toko tolu pē ia. Ē? Ko ia. Sai, ko e toko tolu ko ia, ko e toko tolu pē ia. Ka te u hanga ʻo unuhi mai leva ʻa Semi Sika, pea mo Toketā ʻUhila, ē? Ko ia. Ko naua ia te na lele muʻa, pea ʻe fika ua atu ki ai, kia kinaua ʻa Soane Fifita. Ē? Ko ia. ʻA ia ko Tongatapu tolu, ko toko tolu pē. Siaosi Sovaleni, Fisiʻipeau Faiva, Gabriel ʻIlolahia. Ko e toko tolu pē ia. Ko ia. Pea ko e toko ua ko ē ki muʻa, heʻikai ke u ʻai atu ha toko taha ki muʻa. Ka ko e toko ua ko ē ki muʻa mei he toko tolu ko ia ko Gabriel, pea mo Huʻakavameiliku. Ē? Ko ia. Ko ia. Pea ʻe fika ua atu kia kinaua, ʻa hai ko e tama ʻe taha. Ko e ke u fuloho ʻi le ta ko ia. Ko e tama ʻe taha ko Fisiʻipeau Faiva. ʻIo, ʻa Fisiʻipeau, ʻio, ʻa Fisiʻipeau. ʻE fika ua atu ʻa Fisiʻipeau ki he ongo ua ko ē. Ko ia. Pea ko u lī mai pē toko ua te na fihi ʻo ʻi muʻa, neongo kiate au ʻoku ou ʻilo e toko taha ʻe aʻu ia ki he tepi, ka ʻikai ke u ʻai atu ke tuku ia ki he kakai. Ko ia, ko Tongatapu fā, ʻoku na toe toko tolu pē mo Tongatapu fā. ʻA ia ko Mateni Tapueluelu, Tatafu Moeaki, ʻIlaisa Lelei-Ufi. Ko e toko tolu pē, mālie ʻaupito e lahi ʻa e toko tolu tō mai ai ʻi heʻeku fokotuʻutuʻu. Ē? Ko ia. Ko e toko tolu pē ia, ka ko e toko ua ʻi muʻa ko Mateni pea mo Tatafu, pea muimui atu ʻa hai ko e tama fika tolu? ʻE fika ua atu ia. ʻIo. ʻA ʻIlaisa. Ko ia. ʻE fika ua atu ia ki he ongo tama ko ē, pea kapau ʻoku hala, ka ko e anga ia ko ē ʻeku fakafuofua. Ē? Ko ia. Ko Tongatapu nima, ʻoku toko fā. ʻAisake Eke, Maliu Tākai, Losaline Maʻasi, ʻAkanete Lauti. Mālie, ʻa ia ko ʻAkanete foki ʻoku patoa, ē? Patoa ʻAkanete, Losaline Patoa, ko e fakafofonga. Patoa. Ko ia. ʻOku kamata leva eni ke tau ʻalu he ko e Tonga, ko e meʻa ko ē ʻa Tongatapu 3, ʻoku Patoa ʻa e tama ko ē naʻa nau pehē atu ko ē ʻe fika ua Tongotama. Ē? Ko ia. Hai ko e hingoa e masiʻi ko ia. ʻA Tongatapu 3? Fisi pē au? Tongatapu, ʻikai ʻa Tongatapu, ʻisa, ʻa Tongatapu 4. ʻIlaisa Leleiʻufi. Ko e tama ko ia ko Patoa ia, ē? Patoa mo Mateni ka ʻoku na Patoa kehekehe. Ko ia. Ko e taimi ko ē kamata ko ē ke mālie ko ē ʻetau fihi. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e fakafofonga ʻa Patoa ʻa e kakai. Ko ia. Ka ko Mateni ia ko e koa timi ia. Ē? Ko ia. Ko ia. Ka mai ki he Tongatapu 4, he ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ai. Ko ʻene tuʻu ko ia, ʻe malava ke fika ʻuluaki e masiʻi ia pea mo Tatafu, kae fika ua atu ʻa Mateni, he ko e ʻuhinga he mavae ua e fili ʻa Patoa ai ʻe Tonga. Ē? Ko ia. Pe ko e fika ʻoki pē ki he tepi ʻa Mateni pea mo Tatafu, kae fika ua e masiʻi. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou tuku ai pē ʻa Tatafu ki muʻa, he ʻoku ʻikai ke fai ha mavae ua he fili ʻa Tatafu. Ko e ʻuhinga ko ē te u vahe pehē ai ʻa Patoa Koa mo Patoa Paʻate e kakai, he ʻoku mavae ua e kau fili, pea ʻe malava ke ʻalu hake e tama ko ē ʻo ʻuluaki pe ko e tama ko ē ʻe fili ʻa e kau poupou ʻe Patoa he ʻaho. He ʻaho ko ē, he ʻaho Tuʻapulelulu. Pea ʻoku toe pehē mo e fili ʻa e nima, ʻa e Tongatapu 5. Ko e toko tolu ko ē te u tohoʻi mai, ko Losaline, ko ʻAisake, pea mo ko hai ko eni e tokotaha mei Foʻui. ʻAkanete? ʻIkai mei Foʻui. Takai. ʻA Takai, ē? Ko ia. Ko e toko tolu ia ʻe ʻi muʻa, ʻi he lele, ʻi he pue. Ko ia. Kae fika ua atu ʻa ʻAkanete. Ko ia. Ka ko e meʻa tatau pē ʻi he fekuki, ko e meʻa ʻoku ou maumau ai naʻa u tala atu ʻa pau fakamatala ange Piveni, ko e meʻa pē ʻe hoko ʻi heʻenau foʻi tō kehekehe mo e mavae ua ko hono vahe, ʻe palopalema ai ʻenau fili ko e mavae ua e kau fili, e kau poupou. Ē? Ko ia. He malava ke fika ua ʻa ʻAkaneti kia Losaline, ʻe ʻuluaki ʻa Losaline he fuhu he laini muʻa mo Maliu Takai pea mo ʻAisake, pe ʻe fika ua ʻa Losaline kae fika ʻotu muʻa he toko tolu ko ē ʻa ʻAkaneti, ko e ʻuhinga tatau ai pē mo e Tongatapu 4, ko e vahe ʻa e kau poupou ʻe Patoa he nau tokolahi ʻi he ʻū feituʻu ko ē. ʻOku ʻi ai ʻū feituʻu ko ē. Ko Matahau foki ʻoku haʻu mei ai ʻa ʻAkaneti, Ko ia. ʻoku meimei Patoa kātoa e kolo ia ko ia. Ē? Ko ia. Pea ka ko e tokolahi ʻa Hihifo ia ʻoku tokolahi, ʻa e ʻikai ke Patoa. Nukunuku ko e kau Patoa, ko e kau taʻe-Patoa. Pea atu e ʻū kolo ko ē. Ē, Faʻahefa ko e kau Patoa, taʻe-Patoa. Kolovai meimei tokolahi ʻa e kau taʻe-Patoa. Pea ʻoku fihifihi ai he talanoa he. He ko e meʻa ʻe taha ke u fakamanatu atu ʻe Tonga he ʻeku manatuʻi. Ko ia. Ko e ʻū vāhenga ko ē, ko e ʻū poloka kotoa, ʻoku ʻi ai ʻa e feituʻu ia ʻoku nau hanga ʻe nautolu ʻo determine e fili, he ko e feituʻu ia ʻoku tokolahi taha. Ko ia. Ē? Ko ia. Hangē ko eni, ko e tuʻu ko ē ʻa Tongatapu ʻuluaki. Ko e feituʻu ʻoku tokolahi taha, ʻoku ʻikai ko Kolomotuʻa he sia ko Veiongo, ka ko hono ʻū kolonia, he tānaki e ʻū kolonia ʻoku nau tokolahi nautolu ia ʻi he foʻi. ʻA ia te nau determine e fili, kapau ʻa ia ko ē naʻe faʻa maʻu ia ʻe ʻAkilisi, ʻa ʻIsileli, ko Sopu, ko fē, Fahā, Vave, ē? Ko ia. ʻOku pehē mo e fili. ʻA ia, kapau ʻe ʻikai ke maʻu ai pē sia, pea maʻu ʻe Siaosi, sio naʻe hā Siaosi ia ko e meimei ko e ʻū kolonia ko eni. Ka naʻe kamata ke ʻasi mei he fili ko ē ʻa Siaosi pea mo Metatua. Metatua, ʻa e kamata ke mapakipaki e ʻū kolonia, hangē ko Longolongo, naʻe maʻu ia ʻe Metatua. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e tuʻu ko eni, ʻE lava ʻo lavea Siaosi kapau ʻoku fefeka ʻa Tēvita Puloka ia ʻi he ʻū kolonia. He ko Tēvita Puloka ia ko au he ʻoku nofo ia ʻi ʻIsileli. Ē? Pea hangē kiate au ia ʻoku maʻu, ʻoku ʻi ai e mafai lahi ia Tēvita Puloka ʻū kolonia ko eni naʻe maʻu ʻe ʻAkilisi mo Siaosi. ʻA ia mo ʻoua ke humu ai ʻa Siaosi ia ai. Pea ko e loto kolomotuʻa ʻa Sia ko Veiongo ʻa e māʻolunga ko ē ki ai kau kolomotuʻa totonu, ʻoku maʻu ia, ʻe maʻu ia ʻe Tēvita Puloka ʻi heʻeku fakafuofua. Ē? Ko ia. He naʻe mālohi maʻu pē ʻa ʻAkilisi ia mo Sia, pea toe mālohi ʻa Siaosi he fili ko ena naʻe kau ai mei he ʻū kolonia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻetau haʻu ko ē ki, ko ʻeku fakatātā, haʻu ko ē ki Tongatapu 2, ko Tongatapu 2 ʻoku titēmene fili ʻa Tongatapu 2 ia ʻe Havelu. Ē? Ko ia, ko ia. He ko e hā e ʻuhinga, ko e foʻi ʻēlia ia ʻoku tokolahi taha hono kakai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku tuʻu, he ko e hangē ko ʻUhila. Ko e konga ko ē, hangē ko e konga mai ko ē ki loto kolo, ki loto kolo foʻou. ʻOku ʻikai ke tokolahi e kakai ʻoku nofo ai, pea ʻoku hoko mai ki ai fanga ko e konga hala foʻou. ʻOku ʻikai ke nau maʻu nautolu e tokolahi ko ē he ʻalu ko ē ki mei fanga ki Havelu. Ko Havelu ia ko e foʻi feituʻu ia te ne titēmene e fili ko ē ʻa Tongatapu 2, pea ko e maumau, ko e anga ko ē haʻu fakahisitōlia, ʻoku maʻu ia ʻe Semisika Havelu, ko e feituʻu tokolahi taha ia, ʻa e loto e kakai ko ia. Tuku kehe kapau ʻe lava ʻe ʻUhila ke ne aʻu atu ki ai. Ē? Ke sio ke tau toe ʻai fakafeituʻu pē he ʻoku toe mālie ʻaupito, ʻaupito ange ia. Ē? Pea ke tau sio. Hangē ko ʻetau ʻalu ko ē Tongatapu 5. Tongatapu 5, ko e foʻi kakai tokolahi taha ʻo Tongatapu 5 ko Nukunuku. Ē? Hoko mai ki ai Kolovai. Ko Nukunuku mo Kolovai te na titēmene maʻu pē ʻa e fili ʻa e Tongatapu 5. Pea toki tānaki atu e fanga kiʻi kolo, ko e fanga kiʻi kolo iiki ʻa Vātuʻu mo Fāheka mo meʻa. Ē? ʻA ia ʻoku ou tui kuo ta lava he Tongatapu 5. Ē? Ko ia. Tongatapu 6, ko Poasi Tei, pea mo Fane Fituafe. Toko ua pē. ʻIo, so ʻoku ʻikai ke aʻu ki he toko tolu naʻa ku hanga ʻo taukaveʻi e toko tolu mei. Ko e foʻi toko ua pē ʻoku na tuʻu ua. ʻO te na lele. Ko ia. Ka sai, ko hai ʻe lele ʻi muʻa, ko hai ʻe muimui atu ai, he ʻoku ou vaheʻi maʻu pē ʻa e kau tama ke lele ʻi muʻa. Maʻu ena ko e ʻuhinga he ʻoku na toko ua pē. Ē? Ko ia. Ka manatuʻi he ʻoku tala, he ʻikai ke u tala atu ha tokotaha. Naʻa maumau e principle ʻoku ngāueʻaki. Ko ia. Ko ia. Ko ia. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻa Tongatapu 6, ke fakatatau ki he principle ʻoku ou talanoa ai, ko naua pē naʻa na lele muʻa ʻoku ʻikai ke toe ha fika ua. Naua. Ē, mona. Ko Tongatapu 7, Taniela Vao, Piveni Piukala, Sangster Saulala, Feletiliki Faʻotusia, Mele ʻAmanaki. Mālie ʻaupito ʻa e ʻalu ʻa Tongatapu 7, ē? Ko ia. Ko e toko tolu ko ē kimuʻa, ē? Ko ia. Ko Piveni Piukala, ko Sangster, Ko ia. Pea mo Feleti, ē? Ko ia. Pea ko e fika ua atu ki ai ko Mele ʻAmanaki. Ē? Ko ia. Ko hai ʻoku ʻi ai ha ongo patoa, ʻa ia ko e patoa ʻe taha ko e paati ʻa e kakai ko Piveni. ʻO, Piveni ko e patoa ia paati ʻa e Poate. Ē? Pea ko Sangster naʻe toki fakahingoa ia ʻe Semisika ko e kanititeiti ʻa e core team. Naʻe toki fakahingoa ia he ʻaho ʻe ua pe tolu kuo ʻosi. ʻO, ʻa Sangster. Okay. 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 ʻA ia ko e fakahingoa atu foki ʻa e ongo ua ko ia te na ʻi muʻa mo Feleti Faʻotusia, ē? Ko e keisi ko ē ʻanautolu, ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke ʻasi he talisi. Ko e tama ko ʻEmaloni Tongi. ʻA ia ʻoku toko ono. Ko e toko nima pē naʻa ku lau atu ʻe au, ka ʻoku tā ko e peesi hono hoko ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ko ʻEmaloni Tongi. Ko e tama ko ē PATOA fē ia? ʻOku independent pē ia. ʻOku tauʻatāina ia, ē? ʻIa. Ko ia. ʻA ia ko e kau vouta ko ē, ko e kau fili ko ē ʻa e PATOA te nau vaeua leva ia Piveni mo Sangster. Ē? Ko ia. Ka kuo u ʻosi ʻai atu ʻa e ongo tama ʻi he toko tolu ʻi muʻa. Ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu pē ia kiate au ʻe vahe kaumeʻa ai pea ka ʻi ai ha tama ʻe tō mai mei ai mei he ongo ua ko ia ʻe haʻu ia kia Mele ʻAmanaki. Pea kapau ʻoku fika ua atu ʻa, ʻikai, kātaki. Ko ʻeku vahe foki ko e toko tolu ʻoku ʻi ai e toko ua ai pea toko taha ʻe haʻu fika ua. Ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻeku vahe pē ia. Ko ʻeku vahe ka u toe fakafoki mai ke tonu ʻeku talanoa. Ko e toko tolu ko ē ʻi muʻa, ko Feleti, ko Piveni, pea mo Sangster. Ko ia. Ka ʻe ʻi ai leva ʻa e taha ia Piveni mo Sangster, ko e ʻuhinga ko e vahe ʻa e kau fili ʻa e PATOA, ʻe haʻu ia ʻo fika ua kae lele ʻi muʻa ʻa e taha ia naua pea mo Feleti Fakaʻotusia. Ē, ke fakatokangaʻi ʻe Tonga. Ko e ʻuhinga ko e vahe ko ē ʻa e kau vouta ko ē ʻa e PATOA, ʻe ʻi ai e taha ia Sangster mo Piveni ʻe haʻu ʻo fika ua atu. Tau pehē kapau ʻe haʻu Piveni ia fika ua he toko tolu ko ē ʻoku ou hanga ʻo folahi atu. ʻE lele leva ʻa Feleti ʻi muʻa pea mo Sangster. Ko ia. Pea ko hai ʻa naua ʻe meʻa ko e fili ʻa e kakai. Ka ʻe pehē maʻu pē hangē ko e talanoa ia ʻa e tuʻu ua ʻa e PATOA ʻe vahe ua maʻu. He ko e tuʻu ko ē ʻa Feleti Fakaʻotusia, he ʻikai ke fai ha vahe ua ai, ko e foʻi kakai pau pē ʻe fili ai, he ʻikai ke fai ha mavae ua ʻe Feleti Fakaʻotusia. Ē? ʻOku ʻuhinga pē he talanoa ki he kau voters. Ē? Ko ia. Ka ko e tama ko ē, he ko e tuʻu ko ē mei he taimi ni, ʻoku mālie, fehuʻia ia he kau voters, toki fakahū mai pē ʻa Sangster ʻi he toe ʻaho ʻe fiha, ko Piveni ia naʻe fai mai ʻene lele ko ē ʻi he PATOA ʻi he fitu. ʻA ia ko e meʻa ia ʻa e kau voters, ko ʻenau piki ʻa Piveni as a baton, pe ko ʻenau vaeua ia Sangster, pea mo Piveni ko e ʻuhinga he fokotuʻu mai he core team. Ē? Ko ia. Mālie ʻaupito ia. Ko Tongatapu 8. ʻA ia ko Tongatapu 8, ʻoku ʻi ai e toko nima ai. Ko Johnny Taione, ko William Sisifā, Semisi Fakahau, Poasi Fonua, pea ko e tokotaha leva kuo ʻosi pull out ia mei he fili ko John Ramsay. Okay, ʻia. ʻA ia ko e toko fā pē. ʻA ia ko e toko tolu ia ʻi muʻa ko Sione, ko Semisi, pea mo Sisifā. Ē? Ko ia. Ko e toko tolu ia ʻi muʻa pea ko e tokotaha ko ena ʻoku fā ʻaki, ko e foʻi toko tolu ia ko e tala atu ia ko e ʻe au fakafuofua te nau pue ʻi muʻa. Pea ko e foʻi toko tolu ko ia, ko Sisifā ʻoku tauʻatāina pe ʻoku kau PATOA. Tauʻatāina. ʻA ia ko e tauʻatāina, ko e PATOA, pea mo e tauʻatāina ʻe ua, ē? Ko ia. ʻA ia ko e tuʻu ko ia, ko e tuʻu ko ē Tongatapu 8, ko e vahe Vainiu naʻe pule e fili pea toki tānaki atu ki ai ʻa Pelehake mo e ʻū toenga ʻo e ʻū kolonia. Ko e ʻū kolonia Vaini, ka ko e ʻū kolo. Ē? Ko ia. ʻA ia, ko e fakafuofua ko ia, heʻene tuʻu ko ia, ko Semisi, pea mo Sione, te na leleʻi ko ē ʻa muʻa. ʻA muʻa ia, ko ia. Pea fika ua atu ʻa Sisifā ki ai. Ē? Ko ia. He ko 65. He ko, ʻio, he ko ʻeku ʻuhinga naʻe maʻu pē ʻe Sēmisi ʻa Vaini. Ka ko Sēmisi ko e ʻai ʻa Longoteme mo Folaha, ko Sēmisi ia ko Longoteme mo Folaha. Ko Sione ia ko Vaini, ʻa ia te na vaeua Vaini, pea ʻe mei lahi maʻu ʻa Sione ia mei Malapo mo e ʻū feituʻu ko ia ʻe ʻalu ki Hahake, ka ʻe pao mai ʻe Sēmisi ē, pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou talanoa pehē ai he foʻi ʻuhinga ko ia, ʻe lele muʻa Sēmisi pea mo Sione. Ē? Ko ia. Pea ʻe fika ua atu ʻa Sisifa, malava pē ke hala ko ʻeku lī fakafuofua pē eni ʻaʻaku ki he toko tolu ko ena ʻoku ou pehē ʻoku nau pue ʻi muʻa. Ē? Ko ia. He ʻoku teʻeki ai ke mahino kiate au ia ʻa e makatuʻunga ʻo Sisifa, ka ʻoku mahino kiate au e makatuʻunga ʻo Sēmisi. Ē, ko Fukaupatoa, ko Fukaupatoa, he ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ke nau fili ai. Ka ko ʻenau choice, ko e hala pē heʻenau fili ʻa Sēmisi te nau fili ʻi ha taha ʻo e kau tauʻatāina ko ē kapau ʻoku nau kau nautolu ia ki he patoa paati ʻa e kakai. Ē? ʻA ia ko Tongatapu 8 foki Palōfesa naʻe lele foki ʻa John Ramsay ia maʻa e patoa Poate, kae lele ʻa Sēmisi Fakahau maʻa e patoa Core Team. Pea naʻe hanga leva, holomui leva ʻa John Ramsay mei he Poate, ʻa e kakai, ka ne kole ki he kakai ke nau fili pē ia Sēmisi Fakahau. ʻA ia ʻe fakataha leva e patoa Core Team pea mo e patoa Poate ki he Sēmisi Fakahau. Ko ia. He ko e meʻa ia ko ē naʻa ku fehuʻi ko ē kia Piveni, he ʻoku mahuʻinga kiate au ʻa e kau muimui e patoa he fili ko eni, ko e ʻuhinga ko e faingataʻa ʻenau fili ʻe Tonga. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi tuʻunga pehē, hangē ko Ramsay ʻi he tuʻunga pehē, naʻa ne hanga foaki ʻene kau voters, ʻene kau fili, kia Sēmisi, pea ʻoku ʻi ai leva, he ʻikai ke toe ʻi ai ha choice ko e patoa moʻoni, he ʻikai ke ne toe lave mavaeua te ne fili pē ia Sēmisi. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ko e meʻa ʻoku faingataʻaʻia ai naʻa ku talanoa ko ē kia Piveni, ko e meʻa ʻoku mālie heni, ko ʻeku sio ki he faingataʻaʻia, tuku kehe ange ki he tui fakapolitika. Ko ʻeku sio ki he faingataʻaʻia ʻa e kakai ʻoku fili ʻi heʻenau kē, ʻa e kau taki. Ko ia. Ē? He ko e aʻu mai ko ē hangē ko ʻetau talanoa kia Losaline mo ʻAkaneti. Ko e meʻa faingofua ʻenau feinga, ke vahe ʻa ʻenau fili ʻi he toko ua ko eni. Ē? Ko ia. He ko e aofangatuku, neongo mavaeua e patoa ko e Koa mo e Poate. Ka ko e foʻi patoa tatau pē, nau tui pē ki he meʻa tatau, nau taumuʻa pē, nau hala fononga pē he meʻa tatau. Fatongia, ē? Ko ia, ko ia. He kapau naʻe tuku ʻenau takuʻaki fusi honau loto fakaetangata, fakaepesinolo, kapau ko ʻenau taukaveʻi e vīsone, ko ʻenau taukaveʻi ʻa e meʻa ko ena ʻoku nau ui ko e vīsone, ko ʻenau taukaveʻi e hala fononga. Kapau naʻe māʻolunga ange e vīsone mo e hala fononga mo e faʻunga. He ʻikai ke nau taka ʻomai ʻenau tautaha ʻuhinga fakatāutaha, ʻoku nau kei hanga ai ʻo fakatonuhia. Ka ko e ʻuhinga ko e mālohi ʻenau fakatāutaha honau ʻio, ko e meʻa ia ʻoku nau teʻeki ai pē ke nau fakataha. Ka tau fakatauange ʻe hanga he fili, ka ke tau ʻilo naʻa mana e fili e kau poupou e patoa, pe ko ʻenau taʻemana. He kapau ʻe tō e kau tama patoa ko ena ʻoku tuʻu ki muʻa. Ko ia. ʻOiauē, ʻoku ke toe ʻilo pe moʻui e patoa he hoko atu. Hoko atu. Ta hoko atu tau. Ta hoko atu. Tongatapu 9 ko Vika Fusimālohi, Mapa ʻUhila, Penisimani Fifita, Tēvita Tūkunga, Timote Laume, Seventeen Tomoʻua. Toko ono ʻa Tongatapu 9. ʻA ia ko e patoa ʻe ua, ko Penisimani Fifita mo Timote Laume. Ko Timote Laume ia ʻi he Poate, ē? Poate. Ok. Mālie. ʻA ia ko e kau lele ʻi muʻa, ko e foʻi vāhenga eni ʻoku kiʻi faingataʻa kiate au ki heʻeku fakafuofua. Ē? Ko ia. Ko 17, tauʻatāina ia. Ko e ongo ua ko e ongo PATOA mavaeua, te na vahe ʻa e vouti ʻa e PATOA. Ē? Ko Vika, naʻe tuʻu lelei maʻu pē ʻa Vika. Ē? ʻA ia, te u ʻoatu e foʻi toko tolu ki muʻa. Ko Vika, ko 17, pea mo, te u ʻai ʻia Semisi Fifita. Ē? ʻIa Penisimani. ʻIa Penisimani ʻIsa. Ko e foʻi fili faingataʻa, foʻi fili faingataʻa ʻiate au, ko ʻai atu e toko tolu ko eni. He ko e ʻuhinga ko Penisimani, ko Koa, ko Laume, ko PATOA, ko Poate. Ē? Sai. Ko e vāhenga hiva. ʻOku ʻikai ke u laveʻi lelei ʻa e ivi ʻo e Poate ʻa e kakai he vāhenga hiva. Ko e meʻa pē ʻoku ou laveʻi, ko Penisimani Fifita naʻa ne maʻu ʻa e loto e kakai ʻo e Poate hiva ʻo e kau PATOA. Ē? Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou tekeʻi ai ʻa Penisimani Fifita ki muʻa, he naʻe fuʻu tokolahi ʻaupito pē kau poupou ia ʻa Penisimani Fifita ʻi he foʻi fili ʻuluaki mo e fili ua. Te u toki fakapapauʻi e tuʻu ʻa Laume ʻi he fili ko eni, ka he ʻikai ke u fakapapauʻi ʻa e tuʻunga ʻo e Poate ʻi he Tongatapu hiva he naʻe maʻu ʻaupito pē ia ʻa Penisimani Fifita. Sai, ʻalu hake leva 17 tauʻatāina ʻo Vika, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tuku ai e toko tolu ko ia ʻi muʻa. Pea tuʻu pē ʻa Laume ia ʻi he ʻoku ou fakaʻilonga fehuʻi au ia ʻa e mafai mo e ivi ʻo e Poate ʻi he Tongatapu hiva, he ʻoku ou ʻiloange ko Penisimani Fifita ʻoku mālohi ʻi he Tongatapu hiva fakalūkufua pea ʻoku mālohi ia ʻi he PATOA ai. Ē? ʻA ia ko Tongatapu 10, ʻoku ʻi ai e toko tolu. ʻIo, kātaki, kātaki. ʻIo. Kātaki ʻa koe. Pea ʻoku ʻi ai foki e toko ua ke ʻalu ʻi muʻa kae mapaki mai toko taha he toko tolu. Ko ia. Ē? Ko e toko ua ko ē ʻe ʻalu ʻi muʻa kiate au, 17 pea mo Vika. Ko ia. Ē? Pea ko e ʻuhinga ko ē ki ai, ʻuhinga tatau pē Tonga. Ko e palopalema ia ʻa e mavaeua ko ē PATOA, he ʻe fuhu, pea ʻe mapakipaki e kau vouti ia ʻi he ongo tama ʻe ua ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē atu, ʻe homo mai ʻa Penisimani ia kae homo atu e ongo tama ia ko ē, ʻi heʻeku fakafuofua ki he meʻa ko ē, ko e kau fili, ko e voters. Ē? Ko ia. Tatau pē mo ʻeku ʻai ki he Tongatapu nima mo e Tongatapu fā. Ē? Ko ia. Kapau naʻe ʻikai ke nau mavaeua nautolu, ʻikai ke toe fehuʻia ai e tama PATOA ʻe ʻalu ʻi he toko ua ʻi muʻa. Ka te u fakaloke atu Tonga, ē? Ko ia. ʻA ia ko Tongatapu 10, ko Pōhiva Tuʻiʻonetoa, Kapelieli Lanumata, Vika Kaufusi. Ko Vika Kaufusi ē, ko Vika Fusimālohi ē? Ko ia. Ok. Ko e Tongatapu 10 ko e foʻi toko tolu. Ko ia. Ko Vika Kaufusi ʻoku Koa ia ē? Vika Kaufusi ʻoku Core Team, Kapeli ʻoku Poate. Ok. Ok. Foʻi toko tolu ko ena. Ko e foʻi toko ua te na ʻai muʻa ʻo mahino pē ʻa e ʻEiki Palēmia ia kapau ʻe toki hala ʻeku fakafuofua. Ē? Ko ia. Ka ʻe vahe he kau vouti e foʻi ua ko ena. ʻA ia ko e Koa ē, ko ʻeku vakai ki he Tongatapu 10, ʻoku hangē ia ko e Tongatapu hiva, ko ʻeku fakafuofua, ʻo, kātaki. Ko e Tongatapu 10, ʻoku kau ki ai ʻa Kolonga, ē? Ko ia. ʻOku kau ki ai Kolonga pe ʻoku kau ki he Tongatapu 9? 10 ia. Ko Kolonga ko e vāhenga lahi, kau ia he vāhenga lahi ʻo e Tongatapu 10, te nau ʻi kau PATOA ko ia he ʻoku foʻi senitā ia PATOA ke nau determine. Ka ko ʻeku maʻu ko ē ki ai, ko e kau PATOA mālohi ko ē ʻi Kolonga, ko e fāmili ia ʻo ʻAkilisi, ko e kau Fakakai. Ē? Ko ia. Fāmili Vainī ia mo e fāmili Fakakai ia ʻo Samiuela ʻAkilisi Pohiva. ʻA ia te u lī atu leva ʻa Kapeli kimuʻa Palēmia. Ē? Ko ia. Ko ia. He ʻoku te fika atu ʻa Vika, ʻi he ʻuhinga tatau pē te na vahe ai pē mo Kapeli ʻa e vouti ʻa e kau PATOA. Ko ia. Ko ʻEua 11, ʻoku ʻi ai ʻa Taniela Fusimālohi, Tēvita Lavemaau, Silivia Mahe, Tēvita Fakaʻosi. Tēvita Fakaʻosi. Ko ia. Ka ko ʻetau Tēvita Fakaʻosi ʻa tautolu. Ko Sione Fakaʻosi ia kātaki. ʻIo. Sione. ʻIo. Ko e toko tolu ko ē, ʻoku ʻi ai ha PATOA ai? PATOA. Ko Taniela Fusimālohi ʻoku lele tauʻatāina pē ia ka ʻoku ʻange leva he PATOA ki ai ʻenau poupou. ʻE PATOA fē? ʻE PATOA ko eni ko ē ʻo e core team. Ok. ʻA ia ko hono fakalea pē taha ʻo PATOA core team. Ko ia. Neongo ʻete tauʻatāina. Ko ia. Pea tauʻatāina leva Tēvita Fakaʻosi. Ko ia. Pea mo Silivia Mahe. ʻOku hā Silivia? Tauʻatāina. Ok. ʻA ia ko e toko tolu ko ē mo au ʻikai ke u fuʻu loko ʻiloʻi lelei kia Silivia. Ko ia. Ko e toko tolu ko ē mo au ʻiate au ki he tuʻu ko ena ʻa vāhenga ʻEua, Feleoko Maui. Ko ia. Ko Tēvita pē, pea mo Taniela, pea mo Tēvita Fakaʻosi. Ko ia. Ē? Tēvita Lavemaau. Pea ko e toko ua ko ē te na pue atu ki he tepi, ko Taniela pea mo Tēvita Lavemaau. Ē? Ko ia. He ʻoku kapau ko e support ʻa e core team ia, pea ʻikai toe ʻi ai ha PATOA ia, ʻa e poate ʻa e kakai ia ʻi ʻEua. ʻE fili kātoa ʻa e kau PATOA ia ʻia Taniela. Ē? Ko ia. Pea ʻoku tuʻumālie, ka ko e, ʻe mālie ia, ka ko e meʻa ʻoku mahino kiate au, ko e maʻu ko ē ʻe Tēvita Lavemaau ʻa e loto ʻo e kau ʻEua ʻoku ʻikai toe fehuʻia mo ʻenau ngāue, ka ʻe toki vete pē he ʻaho ko ia, he ko e kiʻi fisi, ē? Ko e kiʻi fisi ia ʻe toki vete mei ai, ko e anga pē ʻetau fakafuofua atu, ē? Ko ia. ʻIo. Ko Haʻapai 12. ʻA ia ko Haʻapai 12, ko Vili Manuapangai Hingano, Sione Lātapu, Saimone Vuki, Moale Fīnau, Sovaleni Fifita, ʻAna Tākai, Maama Paletuʻa. Fihi ʻaupito ʻa e foʻi tuʻu ko ena Tongatapu 12. Ko Moale Fīnau ʻoku ʻi fē ia, core team? ʻOku ʻi he core team ʻa Moale pea mo e poate ʻa e kakai. Nau fakataha pē ki ai. ʻŌ, ka ko e pē hai ha taha ai ʻoku toe candidate ki he PATOA tuku kehe ʻa Moale. ʻIkai, ko Moale pē. Ok. Ko e tama ko ē ko Sione Lātapu naʻe pehē ʻe PATOA ka ʻoku tauʻatāina kātoa ko e tama ko ē. Ok. ʻA ia ko Manuapangai ko e kōvana foki ia, naʻe kōvana, ē? Kōvana, ko ia. ʻA ia ʻoku tukuange ia kōvana kae candidate. ʻA ia ko ia mo Moale ʻa e toko ua. Pea ko e toko tolu ʻikai ke fuʻu mahino lelei kiate au e kau tama ko ia Ka pehē pē ʻoku ʻi ai ha tama tauʻatāina ʻe taha ʻe toko tolu mo e ongo tama ko ia. Ē? Ko ia, ko ia. ʻIkai ke u lava ʻo, he ʻikai ke u fuʻu ʻilo lelei atu e kau tama. Ka ko e toko ua ko ē te na lele ʻi muʻa, ko Manuapangai pea mo Moʻale. ʻI he mahino kiate au e tuʻu e faʻunga e fili ʻa Tongatapu 12. Pea mo hai ha toko, ʻe malava ke ʻi ai e tokotaha, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe tala mai kiate au. ʻE faifekau Pita Pua, ko e kiʻi tama mei Pangai. Kiʻi tama ko Maama Paletuʻa. Ko ia, ko e tama ia te u ʻoatu ko ē ke fika tolu. Ē? Ko ia. Ko e tama ia te u ʻoatu ke fika tolu. Ē? Ko ia, ko ia. ʻOku tauʻatāina e tama ko ia. Ē? Ko ia, ko ia. ʻIo, pea ʻe malava ke fika ua atu ē ki he ongo tama ko ē. ʻI he anga e fakafuofua, he fihi e ongo tama ko ē naʻe ʻi muʻa. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga pē, ʻoku lave pē he ʻalu kātoa e kau fili ʻa e PATOA ʻi Tongatapu 2 te nau ʻalu nautolu kia Moʻale. Ko ia. Pea ko e tuʻu ko ē ʻa Manuapangai, naʻe ʻosi fakafofonga mei ai ki muʻa ʻa ia ʻoku kei ʻi ai pē hono ivi ai, pea ko ena naʻe kōvana ai. Ē? Ko ia. Ko ia. Ka ko e malava ke ʻalu hake e kiʻi tama ko ena ko ena naʻa ke ʻai mai, ʻa Paletuʻa. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻasi mai kiate au ʻa ʻene ngāue ʻoku ne hanga ueʻi ʻa Tongatapu 12, pea ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki, ko e ʻuhinga ko ē pehē atu ko ē ʻe kau he toko tolu. Ka te u afe ange pē ke ʻalu muʻa e ongo tama ko ē ko e ʻuhinga ʻoku sio ki he faʻunga ʻo e kau voters. Tuku kehe ka nau toki liliu ʻenau ʻū fakakaukau ʻanautolu. Ē? Ko ia. Ko Tongatapu 13, ʻoku ʻi ai ʻa Melika Fifita, ʻa Melika Ika Hihifo, ʻa Veivosa Taka, Viliami Pau Molevuka, Pita Mohetau, Taniela Moli. Ko Melika Ika Hihifo, ko e PATOA Poate ia. Ko Veivosa Taka, ko e PATOA Core Team. Ok, ok. Ok. ʻA ia ko e feituʻu foki ena ʻoku tokolahi e PATOA. ʻA ia te na ʻi muʻa e ongo foʻi ua ko ia he toko tolu. Pea mo e tokotaha. Ē? Ko ia. ʻI he taha e kau, ʻikai ke u toe fuʻu ʻilo au ki he tama ko ena ka ʻi ai e tokotaha ai, ha taha pē ʻa nautolu e toko tolu mo e toko ua ko ia. Pea ʻe ʻalu e tama ia ko ia ia pea mo e tokotaha ia naua, ka ʻe fika ua atu ʻa e taha he ongo PATOA, ʻi he ʻuhinga tatau pē ko e vahe ai pē vouti. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ko e foʻi principle ko ia, ko e foʻi kupesi pattern ko ia, ko ʻeku fakafuofua ia ke he ʻa e feituʻu kotoa pē ʻoku ua ai e PATOA. Pea ko e foʻi, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻi Tonga, ko e foʻi foʻui pē ia ʻo kinautolu, ʻa e mavaeua ʻenau kau fili, ko e ʻuhinga fanga fuʻu loto lalahi ʻo e kau taki ko ena naʻe kē. Ē? Ko ia. Ka te u tuku atu Tonga. ʻA ia ko Vavaʻu 14, ʻoku ʻi ai ʻa Saia Piukala, Paula Tatafu, Loisi Halaliku, Lātū Lepolo, Tuamelie Kemoeatu. Tokotaha pē ʻa Saia he PATOA. Tokotaha pē ʻa Saia. ʻA ia ko Saia, taha ia. Ko ia. Ko Tatafu, ua ia. Ē? Ko ia. Ko ia. Pea tolu ai ʻa Lātū Lepolo, ko e toko tolu ia ʻoku ou ʻilo atu ko ē ki ai te nau pue ʻi muʻa. Ē? Ko ia. Ko ia. Pea ko e ongo tama ko ē te na homo atu ki he, fihi atu ki he laine, ko Tatafu pea mo Piukala. Piukala. Ē? Ko ia. Pea mo Piukala. He ko e PATOA pē ia ʻe taha, ʻe ʻalu kātoa e fili ʻa e PATOA kia Saia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e tuʻu ia. Ka ko e anga ko ē fua, ʻe homo mai ʻa Lātū, ʻi tuʻa, ʻo fika ua ki he ongo tama ko ena. Ko ia. Ē? Ko Tatafu foki ena naʻe fakamaau, ē? Ko ia, ko ia. ʻIo, ē? ʻA ia ko e anga ia ʻeku fakafuofua, ē? Okay. Ko Vavaʻu 15, ko Siosiua Toki, Katinia Taumālolo, Tomifa Paea, Sami Vaipulu, Kerry Lavaki. ʻA ia ko Tomifa Paea mahalo ʻoku PATOA, ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo manatuʻi, ʻoku ou tui ko e mahalo ko e PATOA Poate. Ka ʻoku ʻi ai ha PATOA kehe ai? ʻIkai. Okay, ko ʻeku lea ki he foʻi toko tolu ʻa ia ko Sami Vaipulu, ko Tomifa, pea mo Siosiua Toki. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e tuʻu ia e foʻi toko fā ko ia. ʻE ʻalu kātoa e PATOA ka Tomifa. Ka ko Sami Vaipulu, ʻoku hangē ko ʻetau sio ko ē kia Tēvita Lavemaau ki heʻene ngāue mo hono vāhenga. Ē? Ko ia. ʻE homo atu ʻa Sami Vaipulu ia pea mo Tomifa, kae fika ua atu ki ai ʻi heʻeku vakai ʻa Siosiua Toki. Ē? Ko ia. Mālie. Ko Vavaʻu 16, ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Uasikē Lātū, Silogo Sāmani, Mapa Taumālolo, Seli Tuʻakalau. Ko Seli ko e PATOA Poate. Mahalo pē ko e PATOA Poate mo ko Atim Loua pē. Okay. ʻA ia ko e foʻi toko tolu pē ia. Ko Mapa, pea mo Viliami Uasikē, pea mo Seli. Ē? Ko ia. Ko ia. ʻE ʻalu kātoa e fili ʻa e PATOA ka Seli. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e kakai mahino ʻi he toutou fili mai ʻa Viliami Uasikē. Ko ia. Pea ko Mapa leva, ko ʻene toki hū foʻou mai, ʻe toki mahino he fili ko eni pe ko fē ʻene kakai. Ē? Ko ia. Ko ia. Pea ko e ongo tama ko ē homo atu ki muʻa, ko ʻeku fakafuofua ko Seli pea mo Viliami Uasikē, kae fika ua atu ʻa Mapa. Ē? Ko ia. ʻI heʻeku sio ki he foʻi faʻunga fili ʻa e Tongatapu ko ia. Ē? ʻO e Vavaʻu ko ia. Ē? Ko ia. ʻEku tuʻu lelei ʻaupito ʻa Seli ia ko e foʻi PATOA pē taha. Ē? Ko ia. Pea ko e kau taʻe-PATOA, te nau vahevahe nautolu ia ʻia Viliami pea mo Mapa. Ka ko e hangē ko ʻeku lau, ʻoku ʻi ai e mahino ʻa e fai fatongia mo e ngāue ʻa Viliami ia mo e vāhenga ko ia, ko Mapa, ko ʻene toki kau atu eni. Ka ʻe toki fakamoʻoni he fili. Ē? Ko ia. Ko ia. Ko Niua 17, ʻoku ʻi ai ʻa Vatau Hui, Sefo Feʻao Vakatā, Paea Filimoehala, ʻAisake Fīnau. Ko e fakafofonga foki he taimi ni ko hai ka e tama? Vatau Hui. Vatau Hui. ʻOku kau ki ha meʻa, ki ha paati? ʻIkai, ʻoku tauʻatāina mo ia he taimi ni. Tauʻatāina Sefo? Tauʻatāina mo Sosefo Feʻao Moeata. Pea PATOA leva ʻAisake Fīnau. ʻO PATOA ʻAisake Fīnau. Okay. ʻA ia ko e toko tolu pē ia ʻe ʻi muʻa, ē? Ko ia. Ko ʻAisake, ko Sefo, pea mo Vatau. Ē? Ko ia. He ko e kiʻi kau PATOA kotoa pē ʻa e Niua mo e ʻū feituʻu ʻoku ʻi ai e kau Niua ʻoku nau fili ki Niua. Te nau ʻalu kātoa ki he fakafofonga PATOA ko ia. Ko ia. Pe ko e lahi taha ʻia nautolu. Pea ko Vatau ʻoku ʻi ai ʻene kau tama pau pē ʻi heʻene ngāue mai mo ʻene meʻa. Pea ko Sefo, ʻoku malava ke ne toe hanga ʻo uingaki mai ʻi heʻene toe foki mai ko ena, haʻane kau voters, kae toki mahino. ʻA ia ko ʻenau tuʻu, nau toko tolu kātoa ʻi muʻa. Ē? Ko ia. Ko e ongo tama ko ē ʻe homo atu ko e tama PATOA, ʻa ʻAisake, pea mo Vatau. Ē? Ko ia. Te nau ʻi muʻa, ko ʻeku fakafuofua ia ki he faʻunga ko ē fili ko ē ʻa Niua. Pea ʻe fika ua atu ʻa Sefo ia he pue ko ia, ʻoku malava pē ke u hala. Ka ko e ʻuhinga, ko ʻeku vakai atu he ko e kau PATOA, kapau ʻoku nau PATOA moʻoni, te nau fili kātoa ia ʻAisake. Ē? Ko ia. Ko ʻene hala ʻa e ʻalu fika ʻuluaki ʻa ʻAisake mo Vātau, ko e ʻalu fika ʻuluaki ʻa ʻAisake pea mo Sefo. Naʻe fili ʻe Patoa foki ʻa Vātau he kamataʻanga. Ē, ko ia? Ko ia. ʻA ia, ʻe malava, ʻio, ʻe malava ke ne uesia ʻene fili ʻi he, pea ʻe malava pē ke ʻikai. ʻA ia ko Sefo mo Vātau te na, ʻe ʻi ai e tama ʻe taha ʻe fihi he ua ʻi muʻa, mo e tama ʻe taha ʻi mui, ʻe makatuʻunga ʻi he ngaahi ʻuhinga ko eni ʻoku ou ʻai atu. Ē? Ko ia. Mahalo, Palōfesa, ko ʻene kakato ia ʻa e ngaahi vāhenga, pea hangē foki ko ia naʻa ke fakahā he kamata polokalama, te ke tuku mai e toko tolu, ko e toko tolu tuʻukimuʻa ia ngaahi vāhenga, ko e ʻuhinga ke fai ha sio ki ai, he ʻikai ke ʻomai ha foʻi taha ʻe pehē ko e taha ē te ne maʻu, ʻoku fepaki ia pea mo e fatongia, ka ko e toko tolu, kuo ʻomai ko e toko tolu lelei taha ia, ʻi heʻene tuʻu he taimi ni ki he vāhenga ko ia. Ka ko e tuku atu kiate koe ke, ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi, ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama. Ko e fakaʻosi pē Tonga ko e ngaahi ʻuhinga ko ē naʻa ku ʻoatu. Ko ia. Ngaahi ʻuhinga puipuituʻa ki heʻeku fokotuʻu fakakaukau ʻa e toko tolu. Ē? Ko ia. Naʻe makatuʻunga ia he ngaahi ʻuhinga ko eni ʻoku ou fie lave fakaʻosi atu ki ai. Ko ia. Ko e ʻuluaki, ki he kau fili, ki he kau voters, ko e tokotaha ʻoku ke ʻiloʻi lelei ia mo ʻene felāveʻi mai kiate koe ʻa e meʻa naʻa ne fai kiate koe, ko e taha ʻo ʻene kakai naʻa ne fakafofonga ʻi Fale Alea, pe ko e taha naʻe ʻosi ʻi ai ʻene meʻa naʻe fai mai pea ʻoku ke ʻiloʻi lelei ki hoʻomou nofo fakavāhenga. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻe taha, ki he kau fili. ʻIkai ke makatuʻunga ai ko hoʻo fili ko e paati, neongo ʻoku tau talanoa ki he ʻuhinga ko ia. Ka ko e haʻu e meʻa ko e fili hangē ko ʻeta polokalama kuo ʻosi Solo, ko e meʻa fakatāutaha. ʻOua naʻa ke fili ʻaki ʻo makatuʻunga ʻi he kolisi tutuku mo e siasi mo e paati, neongo ʻoku ngāueʻaki pē ia. Fili ʻaki hoʻo mahinoʻi, kapau ʻoku ke tui ki he PATOA, ʻalu atu e PATOA ʻe ua ke ke fili ai. Te ke fili ʻaki ʻa e tokotaha PATOA ʻoku mahino lelei kiate koe ia, mahino lelei ʻa ia kiate koe, naʻe ʻi ai haʻane meʻa naʻa ne fai kiate koe. ʻI he tatau pē naʻe ʻi Fale Alea pe ʻikai, pe ko hoʻomou nofo. Ko ʻeku ʻoatu eni ʻū principle ʻoku ou fai ʻaki ʻa e fakangofua pe fakaʻatā ha taha ʻi he ʻū fonua temokalati ke fili. Ko e fika ua. Ko e tokotaha naʻa ke taukei, naʻa mou mamahi fakataha ʻi hoʻomou nofo fakavāhenga. Naʻa mou fiefia fakataha. Naʻe ʻi ai hoʻomou tāʻivā mo hoʻomou vāʻitā. ʻOku ʻikai ko hoʻo toki taukei pē eni he māhina ʻe fiha ʻa e tama ko ia. Mahuʻinga hoʻo fekauʻaki mo e tama ko ia. Naʻe ʻi ai hoʻo taukei ʻa e tama ko ia, naʻa mo tangi, naʻa mo mamahi, naʻa mo ngāue fakataha. Ko e fika tolu, ko hoʻo taukei e tama. Naʻa ne ʻosi hanga ʻo lavaʻi ʻa e foʻi faingataʻa ʻi hoʻomou nofo, ʻikai ko hono fāmili pē. Pe ko e tama naʻe ʻi he Fale Alea he ʻū taʻu mai ko eni naʻa ne hanga ʻo ikunaʻi mo lavaʻi ha ngaahi faingataʻa naʻe fehangahangai mo homou kolo. He kuo ne ʻosi hanga ʻo lavaʻi e ʻū faingataʻa. ʻOku ʻikai ko hono fāmili. ʻOku ʻikai ko e tama naʻe fai fatongia lelei pē ko hono fāmili, teʻeki ai ke ne fai ha meʻa ki he fonua. He ko e tangata ia fai fatongia pē ko hono fāmili, siʻisiʻi ke fai fatongia maʻa e fonua. Ko ʻetau talanoa ko ʻetau fili Fale Alea, ko ʻetau talanoa he tama ʻa e fonua. ʻOku ʻikai ko e tama pē ʻa e fāmili. Naʻa ke taukei ʻa e fakafofonga ʻoku ke fili ai ha meʻa pehē? Pe te ke fili ai? ʻO ne hanga ʻo ikunaʻi ha faingataʻa mo ha palopalema naʻe fehangahangai mo homou vāhenga pe ko e fehangahangai mo e ngaahi kulupu naʻa mou ngāue ai. Ko e ʻuhinga ʻe taha ʻoku ou tānaki atu pē ʻoku lahi pē ʻuhinga ia. Ko e tokotaha ʻoku ke ʻilo fakapapau naʻa ne hanga ʻo lavaʻi ha faingataʻa lahi ʻi homou vāhenga ʻe ia ʻi heʻene moʻui, pea naʻa ne hanga ʻo lavaʻi ha faingataʻa lahi ʻi heʻene tuʻu mo e fonua. Ne lavaʻi ʻo ikunaʻi ha faingataʻa lahi ʻi homou vāhenga he tama ko ia ʻi homou nofo. Pea naʻa ne fai ʻa e lavaʻi ʻa e faingataʻa lahi naʻe fehangahangai mo e fonua ʻe ia. Pe naʻe Fale Alea pe ʻikai. Mahalo ko e ngaahi ʻuhinga pē ia ʻe Tonga ʻoku ou tānaki atu ki he ngaahi ʻuhinga naʻa ku lī atu ʻanenai, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga ʻe nau poupouʻi kātoa e toko tolu naʻa nau ʻai, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi niʻihi ʻanautolu. Pea ʻoku ou fakaʻataʻatā ia ʻe au ʻe Tonga mei he lau puipuituʻa mo e meʻa, ko e ngaahi konga pē ena ia ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ou ʻiloʻi ai ʻa e kakai naʻa nau tuʻu mai he hisitōlia ʻo fai e ngaahi meʻa fakaofo. Ē? Ka ʻoku ou fakafoki atu Tonga. ʻOku ou tui mahalo ʻe Palōfesa ko e kakato ia ʻo e talanoa ko ē ʻoku ta fakahoko he ʻaho ni, ta ʻoatu e taki tolu he foʻi vāhenga kotoa ʻo e ngaahi vāhenga, pea ʻoatu mo e makatuʻunga ko ia naʻe ʻuhinga ai ʻoku ke ʻuhinga ki ai, ʻa hono ʻoatu e tolu ko ia, mo e makatuʻunga ki he kakai ke fakahoko ʻaki ʻenau vakaiʻi ʻa e fakafofonga lelei taha ko ē ki he vāhenga. Ka ʻoku ou tui mahalo ko ʻene, ko e toe pē taimi ni ke tau toki aʻu ki he Tuʻapulelulu, pea mahino e fili. Pea tau toki hoko atu leva ai mo mahino ko hai puleʻanga ko ia te ne tataki ʻa e puleʻanga Tonga ʻi he taʻu ʻe fā ka hoko mai. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e lava pē ia ʻeta polokalama he ʻaho ni, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke toe fie fakaʻosi ʻaki, pea ta māvae leva he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Tonga, ʻoku ou tui ʻoku ou fiefia heʻeta fai ʻa e polokalama ko eni, pea mo e lī atu ʻa e fakakaukau ko eni, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa pē, pea ʻoku ou fakaʻamu naʻe tō lelei pē kiate kimoutolu mou meʻa mai mo kimoutolu ʻamanaki ke mou fili ʻi Tonga. Ko e fakaʻosi ʻe Tonga, ʻoku ou vakai atu ki he kau fakafofonga ʻe niʻihi, naʻa nau ʻasi mai he kamata, nau ʻasi mai he foʻi teunga ʻe taha. Pea nau haʻu ki he konga loto ʻenau kemipeini, pea nau ʻasi mai he teunga ʻe taha. Pea nau haʻu ki he fakaʻosinga ʻenau kemipeini, pea nau teunga ʻe taha. Nau teunga kehekehe. Nau teunga tolu, ē? Ko ia. Nau teunga tolu pe teunga fā. Ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e kau fakafofonga mālie ia, pea ko e kau fakafofonga ʻoku tau vakai atu, naʻa nau tui pē ʻenau teunga tatau pē ʻi heʻenau teʻeki ai ke nau kemipeini. Ē? Ko ia. Pea nau hoko mai kemipeini pē mo ʻenau teunga pē ko ia. Nau aʻu mai ki he konga loto, nau kei tui pē ʻenau teunga tatau. Pea aʻu mai ki he fakaʻosi nau kei teunga tatau. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e foʻi ʻata ʻe taha kau fakafofonga ʻe niʻihi. Ko ia. Ko e ʻata ʻe taha ko e tama naʻe teunga kehe ʻi he kamata, pea ne teunga tatau pē he konga ʻuluaki, konga ua ʻene kemipeini, ʻi ia teunga kehe ʻi heʻene fakaʻosinga ko eni he uike, ē? Ka ko e ʻū meʻa pē ia ʻoku hoko, he ko e filifili ko ē ʻo e meʻa ko e taki. Ko e toʻa. Naʻe toutou tesi ia ʻi onoʻaho ʻi heʻetau tukuʻau mai e hisitōlia. Ē? Ko ia. Ko e ʻatu pē foʻi fakatātā ʻe ua ko eni. Ko e fili ko ē Tuʻi Kanokupolu, naʻe fili ʻe Haʻa Ngata pea mo Haʻa Havea. Haʻa Ngata Motuʻa mo Haʻa Havea Lahi. Ko ia. Naʻe ʻomai ʻa e fanga ʻalo tangata ko ē ʻo Tuʻi Kanokupolu, ʻo fakatangutu nautolu, ka nau toki hanga ʻo tesi nautolu pe ko hai ʻe tuʻi. Naʻe ʻikai ke ʻai ia foha lahi, foha lahi, foha lahi, foha lahi, tamai ki he foha lahi, Haʻa Tuʻi-Kanokupolu. Naʻe ʻomai ʻa e fānau, neongo ko ʻene taitolo e foha lahi, ka naʻe ʻomai ʻo sivi kinautolu, pea nau toki aofangatuku. Malava pē ʻo toʻo fika ua, malava pē ʻo toʻo fika tolu, ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu, kapau ʻoku ne hanga fulfill, pe te ne hanga maʻu ʻa e ngaahi ʻuhinga naʻe fai ʻaki e sivi ʻe Haʻa Havea mo Haʻa Ngata. Ē? Ko e toe sivi ʻe taha, ko e sivi ko ē ʻo e Tautahi ko ē naʻe fai ko ē ʻi Mapuʻatonga, ʻi he kolo ʻo Tuʻi ʻAfitu. Ē? Ko e sivi ko ē Tautahi naʻa nau lue ʻi loto kae tā mei hema mo. Ko ia pē te ke moʻui ʻo lava ʻo kaufakiʻi ho moʻui ki he moʻui maea ʻe taha, ʻe te ke lava ʻo ʻalu he ʻOtahi ke ʻohofi ʻa Tongatapu. Ē? ʻA ko e ʻuhinga ko ē naʻe ui ai ko Mapuʻatoto, he ko e tā pē ke mapu mai pē ʻaki pē toto pea ko hoʻo. Tangata pē ko e toʻa moʻoni naʻe lava ʻo ʻalu he ʻi loto mālie he foʻi laine ua, ko aʻu ki mui toto ʻatā, puhi mai pē toto, ka te ke lava ʻo aʻu ki mui, ko hoʻo ʻalu ia he Tautahi. ʻOku ui ʻaki ʻa e ʻapi ai, ʻe tofiʻa ʻo e Tuʻi ʻAfitu ko Mapuʻatonga. Ē? Ko ʻeku poini. Ko e fili ʻo e kau taki, ko ʻetau fili Fale Alea, ʻoku sivi. Ē? ʻOku tau sivi, ʻoku sivi e hisitōlia, ʻa e ʻū meʻa naʻa nau fai, ʻo makatuʻunga mei ai, ʻa hono fili nautolu, ʻe kitautolu, ke nau hū ki Fale Alea. ʻOku ʻikai makatuʻunga ia he puipuituʻa. Lau pē puipuituʻa ia. Ka ʻo kapau tau pehē naʻe haʻu e tama toketā, ʻe lahi e ʻū meʻa ē naʻe ʻikai ke ne lavaʻi he sivi. He ʻikai feinga ia ke hū. Ē? Ka haʻu ha tama naʻe ʻikai ke toketā, ʻe fai e ʻū sivi neongo pe ko e hā hono puipuituʻa pea lava ʻo mapu toto pē ʻo aʻu ki he mui meʻa. ʻAlu ko e fakafofongaʻi ʻa e fonua. Ē? Ka ko e tui ko ʻeku tānaki fakaʻosi atu pea mālō ʻa Tonga he faingamālie. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe mo e fāmili, pea ʻoku ou ʻofa atu ki Tonga kotoa pē meʻa mai. Talamonū fakaʻosi atu ko ʻetau teuteu fili, ki heʻetau kau kanititeiti, pea mo e kau fili. Ko ia. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Pea ʻoku fakamālō lahi atu lava e polokalama Tufunga Fonua Loʻau ki he uike ni. Te tau toki felōngoaki he uike kahaʻu. ʻOku ou ʻofa atu kiate koe pea mo e fāmili, pea mo e ngāue pea mei hena. Fakamālō atu e kāinga. Ko ia. Fakamālō atu e kāinga hoʻomou mamata mai ki heʻetau polokalama ko e Tufunga Fonua Loʻau. Ko ʻetau polokalama hoko mei heni ko e Tākanga ʻEtau Fohe, pea mo Toketā Viliami Uasike Lātū, pea mei Vavaʻu 16. Ka mou meʻa, ko e mahalo miniti pē ua mei heni, toe kamata leva e polokalama ko ia.